Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi hadana warhamana ala dinil Islam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sahibil syari'ati wal ahkam wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wal kiram. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, hubbud dunya ra'sul khabisah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', wa amalin la yurfa', wa du'ain la yusma', wa qalbin la yakhsha', wa nafsin la tusyba', wa 'ainin la tudma', bi rahmatika ya arhamar rahimin. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah nibak malam nyoe neuberikan rahmat yang sempurna kepada geutanyoe. Dari bunoe uroe takhanduri maulid, selanjutnya lé geutanyoe berselawat, membagi makanan kepada fakir dan miskin, juga para yatim piatu. Selanjutnya, sampai dengan malam nyoe, talanjutkan dengan pengajian yang berkaitan dengan bagaimana caranya kita manusia yang ada di sini, artinya geutanyoe nyang mantong udeb di bumoe Allah Ta'ala nyoe, kiban tacok sikap supaya kita benar-benar menjadi umat Muhammad yang sebenarnya, dan apa caranya, bagaimana kiat dan kaifiatnya, apa yang mesti geutanyoe lakukan biar geutanyoe mampu mengikuti jejak kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pelan-pelan dan terus berjalan hingga kita mendapatkan kesempurnaan. Insya Allah, meunyo tatem ikut kiat ataupun tata cara nyang ka lheueh geukeubah lé Rasulullah. Insya Allah, mak, banmandum ureuëng syik ulôn tuan, dan abang-abang, ayah-ayah, para pemuda sekalian, nibak malam nyoe geutanyoe akan tacoba. Kita tidak mau bermasalah dengan Allah. Dan karena geutanyoe ka le that dalam masalah sehingga susah. Susah geutanyoe untuk bisa kembali kepada jalan yang benar. Ada permasalahan-permasalahan yang mengganjal dalam pikiran geutanyoe, sehingga nibak malam nyoe tacoba. Lôn berusaha, droeneuh berusaha, pakiban cara syedara meutuwah udeb lam donya nyoe nyang siat nyoe. Lé geutanyoe bék lalée, bék hana meupeue, hana tateu'oh cok sikap nyang beutôi, sehingga lé geutanyoe tersesat dalam perjalanan. Padahal kita semua ingin pulang. Wahai para pemuda, wahai para gadis remaja dan ureuëng syik ulôn tuan, kita ingin pulang. Kita tidak ingin berlama-lama di dunia nyoe. Terlalu banyak sudah kesusahan nyang ka geutanyoe rumpok. Sudah cukuplah sudah geutanyoe tapurôh ie mata Rasulillah. Mulai malam nyoe, tameudoa bak Allah ngon beureukat para yatim, ngon beureukat fakir miskin, doa-doa ureuëng nyan. Seumoga acara malam nyoe mak hana sia-sia. Ayah-ayah banmandum, nyoe lagée malam nyoe ramé nibak neujak, neujak deungoe haba malam nyoe, beuramé nibak neujak beuet, meunyo hana rugoe acara nyoe. Lôn hék, droeneuh hék, lôn dalam keadaan terbebani, ureuëng droe juga hana keuputosan dalam menjalani kehidupan. Maka, sigohlom jiôh tapeugah haba, bék neupeugah haba droeneuh mak ilikot. Kasoe gob, bék zalim geutanyoe. Nyang dilikot bék neupeugah haba kareuna su droeneuh itamong keunoe deuh lôn deungoe lé lôn. Meunyoe kira-kira na peue lé neuk musyawarah, na treb u likot, bék lam kawan ramé. Kareuna meunyoe na lawan su miet, teuntée saja rayeuk su miet ngon su droeneuh. Óh watée neupeurayeuk su droeneuh meuganggu ureuëng laén, nyan geukheun zalim. Tanyoe tajak keunoe malam nyoe kon tajak meudawa. Meunyoe andai kata taneuk jak ngieng acara siat, óh lheueh nyan geutanyoe hana pakat, leubeh gét bék meuganggu gob talakée idin mantong. Kareuna hana mangat meunyoe lôn musu, lôn deuet ureuëng droeneuh hana meurasa that. Pakon meunan? Kareuna nyan kon tugaih lôn. Teutapi nibak malam nyoe, nyoe lagée neukalon that nyoe, meunyoe neuneuk woe, meunan lah cara. Jadi, carilah cara yang lebih selamat geutanyoe untuk taintat droe keu di dalam syeuruga. Alhamdulillah, Allah mantong neubri jalan keu geutanyoe, teutapi jalan nyan hanjeuet tajak lé. Kareuna na iman mantong dalam até teuh. Tanyoe nyoe mantong tapeugah droe ureuëng Islam, berarti kita masih punya kesempatan untuk kembali ke rumah. Mantong na jatah untuk tawoe dalam syeuruga. Cuman óh watée tajak agak payah. Pakon payah? Jalan sudah dipenuhi oleh lubang-lubang yang besar. Liek jih ka brat. Ka meu-uteuen jalan nyang geutanyoe jak, sehingga ka payah untuk talewat dan bahkan kita sudah lupa jalan manakah yang akan kita jalani, biarlah kita sampai kepada tujuan yang pasti, yaitu syurganya Allah. Maka bak malam nyoe lôn jak keunoe lôn jak bak droeneuh, lôn jak mé parang lôn. Parang nyang lôn jok nyoe neucok. Lôn jak keunoe, lôn jak intat lham malam nyoe. Maka lham nyang lôn bri nyan neujaga. Malam nyoe lôn jak keunoe, lôn jak mé cangkôi. Nyang ata nyan mandum meurupakan alat keureuja. Taci gotong royong keumbali uroe nyoe. Jalan untuk woe dalam syeuruga nyan beuituri lé aneuk cucoe teuh. Uroe nyoe geutanyoe tadeungoe na jalan woe dalam syeuruga. Teutapi lé geutanyoe hán jeuet tajak lé. Pakon? Karena sudah dipenuhi oleh semak belukar. Ka meu-uteuen. Kayée teuh bak talewat. Peue sabab? Kareuna hantom tapeupeungeuh, kareuna hantom tacah, kareuna hantom tatambak, kareuna hantom lé geutanyoe tapeulé ié nyang na ateueh jalan, seuhingga jalan nyang geutanyoe lalui uroe nyoe ka lagée nyoe-nyoe kon. Meunyoe sidroe teuh jalan seupôt meu-uteuen nyang peunoh deungon resiko dalam peurjalanan, meunyoe sidroe teuh tajak, teuntée saja hana sie. Putra lom nyan. Mang keupeue nak paroh leumo lam lampôh meulasah? Teupo-po, kadang ka leumo nyan. Na jingieng lé kadang ka leumo, hi leumo kadang. Ah, ho panitia ka ci beusiblah dah. Bèk mengganggu, ah. Ah, kaso. Buka. Ah, teungab lom. Di antara alat keureuja nibak malam nyoe, that nyoe ban lheueh tamat parang, that nyoe ban lheueh tamat cangkôi, neupimpin lé Teungku Keuchik untuk keuhormatan malam nyoe lôn seulaku jamé, lôn peuphon keureuja lé lôn. Maka itu bahagian daripada cara untuk pulang. Untuk tawoe. Tawoe ho, woe dalam syeuruga. Alhamdulillah, iman mantong, Islam mantong, sama dengan jalan mantong na. Tapi jalan nyan ka meu-uteuen uroe nyan. Hán jeuet lé tajak, dan hana peue tapeutheun. Meunyoe teukeudi bit hana trok dalam syeuruga, maka kita akan terjebak di dalam hutan belantara. Nyang keususahan geutanyoe panyang that, hana habéh lé, ataupun nyang diistilahkan dengan neraka. Maka alhamdulillah, Allah Taala nibak malam nyoe neubri watée keu geutanyoe. Allah Taala mantong neupeucaya keupada geutanyoe. Lôn ka dari uroe nyan lôn saran, watée Teungku Keuchik ngon peurangkat neujak keudéh u Jeunieb neujak meureumpok ngon lôn. Lôn peugah, walaupun ka lheueh lôn kheun, dudoe watée meureumpok ureuëng nyoe utosan, lôn bri thée, lôn lakée. Lôn jak meunyoe neutem santon aneuëk yatim, meunyoe hana neusanton, hana lôn jak, neumita gurée nyang laén mantong. Peurmintaan lôn saboh sagai. Aneuëk yatim nyang na di gampông, beurangkadub droe neupeusapa siat. Teukeujot lôn, watée lôn kalon, aneuëk yatim terbanyak nyang pernah lôn rumpok seulama lôn jak-jak, na kheueh di gampông geutanyoe. Biasa meunyoe dub nan aneuëk yatim saboh keumukiman geupeusapat. Alhamdulillah, rahmat Allah. Beureukat that gampông meutuwah nyoe. Mulia that ureuëng gampông nyoe. Geukeubah aneuëk yatim lé Allah Taala 60 droe. Alangkah cukup mudah kita mencari jalan kembali kepada syurga. Mangat. Makin ramé aneuëk yatim dalam gampông nyan kan makin susah, makin mudah untuk geutanyoe woe keudéh u syurga. Mak meutuwah, teungku-teungku banmandum, yatim, fakir miskin adalah titipan Allah. Sebagaimana nyang neukalon bunoe seupintas, nyang ban neukalon tanyoe reukaman, seukeulumit bayangan, peusoalan, peunderitaan yang neurasakan oleh umat Nabi Muhammad, hamba Allah, syedara geutanyoe, masyarakat Aceh, maka dalam padum-padum masa nyoe, kira-kira dalam sithon nyang ka u likot, ataupun 2 thon nyang ka u likot, nyang lôn peutimang ilôn di ateueh keupeurcayaan ayahanda, ata Ayah Sop Jeunieb, neujok BMU keu lôn, neuyue peutimang siat, neuyue pakat ureuëng siat ureuëng droeneuh, kareuna lôn ureuëng jak-jak, kareuna lôn na ureuëng meuturi sidroe-droe sapat. Neupeugah lé ayah, "Bék lé kakheun keu ureuëng, bék lé kakritik po nyoe, bék lé kakritik po jih. BMU nyang lôn peudong nyoe lôn jok bak droe keuh. Bék kapeugét BMU nyoe adalah teumpat pertikaian. Bék kapeugét BMU nyoe adalah teumpat kritik orang lain, karena itu bukan tujuan dalam dakwah." Karena pakon meunan neupeugah lé ayah, "Karena lôn mak lagée neuturi lé ureuëng droeneuh bak, saya dulu-dulunya kritis. Óh watée lôn dong ateueh podium beureukat, thon 98 lôn teubiet di dayah neupeuizin lé Abu di Mudi. Lôn jak bacut-bacut. Watée nyan lôn ka lôn dong ateueh podium. Meunyoe ié batée nyoe karab habéh lôn dong, karab habéh gampông lôn dong." Beberapa tahun yang lewat, hanya dalam 2 tahun nyoe, agak berbeda bacut dibandingkan dengan awai-awai. Awai watée lôn ék ateueh mimbar, lôn dalam keadaan bagah that, berani. Sibagah ju brigén lôn. Kritis, lôn kritik ureuëng. Karena tujuan lôn kritik nyan, biar ada pertanyaan. Dari sekian lama lôn berbicara, saya selalu membicarakan bagaimana caranya ureuëng Aceh nyoe beuaman. Aneuk yatim udeb beuterkontrol, aneuk yatim beuteulindungi, ureuëng gasien fakir miskin, bék udeb geuhnyan dalam keadaan morat-marit. Taci teumike siat, bumoe Aceh nyoe kon bumoe gasien. Ureuëng Aceh dasarnya bukan orang miskin. Harta kita berlimpah, tetapi yang paling kaya yang dimiliki oleh orang Aceh adalah bukan kekayaan pura-pura, kekayaan mental, kekayaan sosial. Ini adalah sudah duluan dinampakkan oleh nenek moyang kita. Dalam sejarah tidak bisa kita pungkiri, tanoh Baitul Asyi dipat di Mekah, meuhektar geubloe lé nek geutanyoe ureuëng Aceh, nyang nikmat daripada Baitul Asyi nyan, uroe nyoe meurumpok keuseumpatan bacut sapo. Ka meuploh thon, bahkan meureutoh thon nyang ka u likot geukeubah tanoh nyan, én uroe nyoe teungku, soe nyang jak u haji, na jatah bacut-bacut sapo keu neubah nek teuh jih. Geuwakaf keu agama. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah lé Allah, "Wa ma indaka yanfad, wa ma indallah baq." Meunyoe takeubah bak droe abéh, hana tapeubloe tanyoe ipeubloe lé aneuk, hana ipeubloe lé aneuk icok lé wali. Teutapi di saat ata nyan takeubah bak Allah, titipan Allah nyang na bak geutanyoe tajok bak Allah pulang, maka ata nyan akan abadi. Contoh, dah contoh, pat, i tanoh suci Mekah, kareuna nek geutanyoe geukeubah harta geuh bak Allah, uroe nyoe harta nyan mantong na tamiliki lé geutanyoe. Ini jawaban. Jangan cari-cari alasan. Nyoe fakta nyang tapeugah. Nek geutanyoe, deungon beureukat na iman sajan geuh, na Islam sajan geuh, hubbul watan tertanam dalam jiwa. Mencintai tanah kelahiran adalah kehormatan. Sepanjang sejarah, gohlom na ureuëng nyang meutuwah udeb, orang yang melawan, orang yang tak senang kepada tempat kelahirannya. Ka dari barojih ka meunan. Maka nek geutanyoe juga geubuktikan, lheueh keumeurdekaan, geumuprang ratusan tahun, 350 thon, geulawan kafé, payah woe kafé u gampông. Macam nanggroe jak jajah, Portugis payah teubiet, Beulanda payah woe, Jeupang payah mo. Tapi nek geutanyoe geureumpok bloe peusawat dua boh, ban lheueh prang, geureumpok bloe pesawat dua boh. Pesawat pertama, seudeukah ureuëng Aceh kepada pemerintah Indonesia. Ini fakta, orang Aceh kaya. Pakon ék geubloe pesawat, padahai péng geutan ban lheueh geumuprang. Meuubat hana ngon geubloe. Sosialnya banyak. Geucok breueh saboh reugam sapo, deungon seugeunggam beuras, deungon saboh boh manok, deungon saboh boh u, apa yang mudah geusumbangkan. Akhirnya terkumpullah donasi, bisa membeli pesawat. Di ateueh langét Indonesia, harta ureuëng Aceh nyang phon ipe. Nyan teungku sejarah. Kita jangan lupa terhadap sejarah. Kita bukan orang miskin, kita orang kaya. Kenapa hari ini miskin? Karena geutanyoe uroe nyoe ka tapeugah droe teuh ureuëng gasien. Allah Taala geupeutrok peue atra nyang tapeugah. Allah akan geubalah peue atra nyang na dalam até geutanyoe. Orang miskin adalah orang yang dari malam hingga dengan beungoh, dari beungoh geusambong dengan malam, mengumpulkan harta dunia. Itulah orang miskin papa yang sebenarnya. Tanyoe ka kaya, péng ka ratusan juta, tapi sampai ngon malam nyoe mantong tamita péng. Nyan beurati kon ureuëng kaya, ureuëng gasien. Di saat ureuëng laén ka teungeut geuéh, tanyoe mantong wéwét, pat tamita péng meu-15.000 treuk, pat tamita péng meu-1 juta treuk. Hentikan. Hentikan menghinakan diri di hadapan Allah. Kita orang beriman, orang yang kaya. Kita orang beriman adalah orang yang benar-benar dimuliakan oleh Allah. Maka bak malam nyoe, tercetak sejarah di gampông Cunung nyoe. 60 droe yatim tapeudong secara serentak deungon tamita beulanja inoe i gampông. Lôn peugah bak Teungku Keuchik, neuwoe keudeh u gampông bak. Na geujak keutua peumuda, lôn bi PR keu keutua peumuda. Neuwoe u gampông neulakée breueh. Dub nyang geujok lé masyarakat neucok. Nyan breueh nyan eunteuk tapeubloe tapeugét keu péng. Meunyoe memang le breueh, breueh nyan bék lé tapeubloe. Tabagi sama rata dub nyang meureumpok tajok keu aneuk yatim. Bék le. 50.000 mantong jeuet. 50.000 nyan hana le. Talakée péng 2.000 sapo bak ureuëng gampông. Talakée péng 5.000 sapo bak ureuëng gampông. Neupeugah bak ngon nyang na péng. Neulakée bacut keu aneuk yatim. Insya Allah kita mampu. Bacut sagai lôn peugah, malam nyoe geubuktikan nyang bahwa kita mampu. Bukan kekayaan yang ada, tetapi kemauan yang besar. Akhirnya, kita bisa menyelesaikan tugas pertama. Le teungku ie mata tamoe malam nyoe. Le ro ie mata teumalam, jadikan itu modal dasar untuk kembali kepada Allah. Klik tanyoe tanyoe sama dengan ka tapeupeungeuh uteuen di ateueh jalan. Islam nyang na bak geutanyoe gelap, iman nyang na bak geutanyoe goyang. Artinya kita selalu tak merasa tak aman dengan kehidupan yang na di dunia nyoe. Hilangkan kebodohan, hilangkan kemunafikan, hentikan kejahatan, berhentilah berbuat kemaksiatan. Ka seb cara meutuwah talawan Allah, ka seb cara meutuwah tapurok ie mata Rasulullah. Malam nyoe Nabi neukhém karena geukalon aneuk yatim tersantuni. Rasulullah malam nyoe tersenyum. Neukhém Rasulullah bahagia. Para sahabat malam nyoe neukhém. Berarti aneuk yatim malam nyoe na nyang klik, na nyang khém. Lôn lakée meu'ah syedara meutuwah. Kon cengeng, tetapi jantong lôn hana aman. Lôn uroe nyoe frustasi dengan masalah. Nang keujeuet watée geujok BMU bak lôn neupeugah lé ayah bék lé kakritik ureuëng nyoe, kakritik ureuëng jih. Neuikuti lôn peugah haba beureukat. Rata salah ureuëng bak ulée lôn, karena kon salah peue laén kon lôn peusalah. Karena jenuh dengan masalah, cukup jai trok laporan ateueh ulée teuh. Han ék tatheun mak meuh sidroe stress teuh. Han ék tadeungoe ata-ata sot jipeugah lé ureuëng. Trok ureuëng gampông jih geupeugah, "Eh, Pak Bah sagoe jih rumoh aneuk yatim ka rubah. Abiya meutuwah na péng meu-15.000. Kumoe lé sidroe ku inan." Kuklik lé inan sidroe ku hana kuteupat peugah. Akhirnya watée lôn dong ateueh peudiung lôn beurongkak. Lôn marit nyang hana peureulée. Pakon? Geutanyoe nyoe umat Muhammad, bék lé takhianat. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," keluarlah daripada pengkhianatan. Sigohlom Allah Taala geubalah khianat geutanyoe, ka treb that takhianat Allah. Peue teuma pengkhianat nyan, tapeugét droe keu pengkhianat, tatiek-tiek boh aneuk yatim. Tanyoe ka lôn lapor bak Teungku Keuchik, lôn peugah sigoe treuk bak ureuëng droeneuh. Bék tuwoe lôn. Aneuk yatim tanyoe nyang agam-agam, nyang reuncana jak beuet. Meunyoe memang hana péng neujak beuet u luwa, taneuk teubiet gata adoe dari gampông, taneuk jak beuet hana péng droe keuh, malam nyoe seutôt lôn. Padum droe na ureuëng seutôt lôn. Woe keudeh u Jeunieb, mulai malam nyoe yah awak kah lôn. Peurumoh lôn adalah ma awak kah. Peue teuma kupajoh ilôn nyan kapajoh. Ataupun hana kajak malam nyoe, hana masalah. Cok sikap meunyoe keuneuk jak beuet. Kitab kah, insya Allah. Tamita singoh peue teuma nyang peureulée. Man makanan ilôn Abiya pat lôn pajoh bu, peue teuma kupajoh ilôn kapajoh ikah. Nyang jeulaih hana kupeudeuk keuh. Aneuk miet nyang kana hidayah hana deuk meusidroe. Hana lôn lakée meulalui nyoe, meulalui jih. Siapa yang ingin berbagi, nyang neuyakin lôn nyoe jeuet keu ngon, nyang neuyakin lôn nyoe jeuet keu cara, jak seucara pribadi keudeh u Jeunieb, ideh tameureumpok. Kalon keudroe aneuk manyak nyan. Mereka adalah titipan Allah. Kalau mereka salah, meunyoe aneuk yatim nyoe batat, hana tatem peutimang até manyak, jih ayah ikah hana, geupeusalah lé Allah adalah masyarakat. Lôn peugah tanyoe bak Teungku Keuchik, neuci tanyong awak nyoe neuci pareksa. Takot-takot hana habéh meureumpok ngon Teungku Keuchik. Lam minét nyoe lôn peugét pengumuman. Ini resmi. Resmi lôn peugét pengumuman. Mak, meunyoe teukeudi aneuk yatim droeneuh item jak beuet, tapi nyang agam, kon nyang inong, nyang inong hana lôn tueng ilée, karena hana teumpat. Mak, meunyoe neujak intat awak inong, neumé tiplek-tiplek, neumé seng-seng, taroyong saban-saban. Tatueng, karena gohlom na bilék keu aneuk inong, nyoe ka na agam ilée. Meunyoe awak nyoe reuloh, reuloh agama. Meunyoe aneuk manyak nyoe reuloh singoh até rayeuk, jih na kehidupan. Mereka punya kehidupan. Putra kehidupan na perasaan. Rayeuk ibacut-bacut, mak ituha laju-laju. Singoh óh watée mak meunyoe panyang umu geubri lé Allah, tameudoa bék sakét-sakét mak aneuk yatim nyan. Mandum bék sakét, beuseuhat geubri lé Allah. Singoh meunyoe teukeudi seumpat mak geuhnyan geubri cobaan tamong lam rumoh sakét. Péng hana sajan geuh, ileumé agama hana sajan. Paki aneuk nyoe meunyoe icok jalan pintas. Bak sayang keu mak, karena ilakée bak ureuëng hana soe bi. Mak ka geuéh rumoh sakét. Maka nyang ka tangieng keunyataan, tameudoa bék keujadian bak aneuk geutanyoe. Icok keusimpulan mak imeukat sabé. Nyan bang kah? Ibeudôh aneuk yatim imeukat sabé, toke sabé uroe nyoe rata-rata aneuk yatim. Rata-rata toke sabé uroe nyoe ureuëng gasien. Hanya padum persen nyang jeuet keu ureuëng kaya. Maka siapa pun adoe-adoe meutuwah, meunyoe memang gata teusalah deungon peukara nyang tapeugah tanyoe, meunyoe sayang keu mak, sayang keu ayah, sayang keu adoe-adoe meutuwah, ka sayang keu keuluwarga, keu adoe keuh, piôh syedara meutuwah bak buet meukat sabé. Piôh syedara meutuwah bak buet ngon péng hareuem. Pakon? Droeneuh göt reuncana neuh. Neuneuk peutimang droeneuh bék sampai udeb dalam hina. Tapi droeneuh ka neulawan Allah, ka neutreun dalam buet salah, maka bak malam nyoe neukiralah meunyoe umu droeneuh leubeh muda bak lôn, berarti nyang marit malam nyoe aduen. Kon gata mantong yatim, lôn nyoe juga aneuk yatim. Lôn yatim, teungoh lôn beuet lôn tinggai di Mudi, ayah lôn geuwoe bak Allah. Lôn rumpok peutimang adoe dalam keuadaan yatim. Tapi saya tak terjebak dengan urusannya. Nyan barang hareuem nyan piôh. Tabi péng keu adoe deungon péng hareuem. Adakah kita sanggup bertanggung jawab di hadapan Allah? Nyang ka, ka selesai. Nyang ka, ka keuh, uroe nyoe tatobat. Bék lé hareukat deungon ata nyan. Peue arti tabloe ubat keu mak? Óh watée ma tanyoe geubi ié susu keu geutanyoe, ié susu nyang haleue. Ié susu nyang na dalam badan mak, darah gapah geujok keu ata hareuem. Pakon adoe meutuwah tabi raseuki keu ureuëng syik uroe nyoe ngon ata hareuem? Apa yang telah kalian kerjakan? Ingat syedara meutuwah, bék ka racun darah adoe keuh deungon darah hareuem. Bék ka racun darah adoe deungon darah nyang hana geuridha lé Allah. Bék tabi ubat keu mak, ubat nyang haram. Singoh uroe kiamat mak nyan tamong nuraka gara-gara péng tanyoe jok. Kalau sayang kepada keluarga, maka hentikan kejahatan yang ada. Bék lé peungeut-peungeut gob. Sudah cukup kesalahan nyang geutanyoe peubuet. Ka seb syedara meutuwah, salah nyang ka geutanyoe keureujakan. Uroe nyoe, Buka, ka, ka, ka. Hai, hai, ka seb, ka seb. Ka. Ai, ya, likot ka jeuet duek lom. Hana leumo lé ka? Maka dalam detik nyoe, siapa pun yang mendengar haba lôn malam nyoe, ingat syedara meutuwah, udeb kon disinoe mantong, na udeb lheueh nyoe dalam alam barzakh. Siapa pun kita punya kesalahan, tapi Allah Taala akan geuteurimong taubat geutanyoe. Mohon bak Allah, ciptakanlah jalan yang baru menuju dalam syurga. Sesali nyang ka lheueh geutanyoe keureujakan. Kalau dalam Al-Quran na cara geujok lé Allah, dan cara nyan kheueh Nabi Adam geuwoe keu di dalam syurga. Tanyoe lagée bunoe tapeugah, tanyoe nyoe dasar asoe syurga. Lôn peugah bak droeneuh, tanyoe mandum darah syurga, tanyoe darah Nabi Adam. Nabi Adam neucipta lé Allah Taala dalam syurga, tempat kita bukan di neraka. Donya nyoe meusidroe kon poi. Iblih kon inoe teumpat, tanyoe juga kon inoe teumpat. Donya nyoe geukeubah siat lé Allah, geukumpolkan geutanyoe di teumpat nyoe lé Allah, dan geupuwoe sidroe-droe keudeh u alam barzakh. Teumpat nyang keubeue buet, singoh geusidang balek lé Allah. Uroe nyoe geupeusapat, singoh geupeusapat sigoe treuk, lheueh nyan barô geupeumeukleh lé Allah. Nyang satu keu syurga, nyang satu keu neuraka. Tanyoe dasar makhluk syurga, maka keumbalilah keu syurga. Andai kata neutanyong bak lôn malam nyoe, lôn le that salah ka gurée. Lôn treb that ka lôn tinggai seumayang. Kiban cara lôn taubat? Bagaimana caranya saya bertobat? Lôn le that lôn peubuet desya ka. Syedara meutuwah, meunyoe taneuatoe desya nyan hana abéh. Tapi ingat, innallaha laghafurur rahim. Meunyoe tatem taubat, Allah geupeutobat. Cara termudah, watée Nabi Adam jameun geutanyong bak Allah, "Ya Allah, kon lôn hana lôn patéh ata Droen peugah. Ya Allah, saya sudah tidak betah tinggal di dunia. Saya sudah tidak betah lagi tinggal di dunia nyoe, ya Allah. Bagaimana cara ini? Bagaimana caranya aku bisa pulang ke syurga?" Dudoe geutreun Jibril geujak jaweueb bak Nabi Adam. Meunyoe dalam bahasa Al-Quran uroe nyoe jawaban Jibril nyang geujok lé Allah, watée Nabi Adam geutanyong kiban cara woe, Allah Taala geupeugah bak Jibril, "Treun siat jak peugah." Meunyoe dalam Al-Quran, haba nyan uroe nyoe kareuna ka dalam bahasa Arab. Meunyoe taneuk baca na dalam Al-Quran nyang bunyinya, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna, Rabbana zalamna, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Lhée cap, lhée boh sagai cara. Lagée meunyoe tapeugah, parang, cangkôi, lham. Tiga macam. Tateurimong ata geuyue lé Allah, selesai. Trok tanyoe dalam syurga, insya Allah. Yang pertama, akui dulu kita salah. Rabbana zalamna, ya Allah, lôn ka salah. Lé droe nyang na peurumoh neupeugah bak Allah, "Ya Allah, lôn ka zalim. Lôn hana lôn jok hak nyang neupeurintah lé Droe, ya Allah. Peurumoh lôn, lôn biarkan dalam keususahan. Aneuk-aneuk lôn, lôn biarkan dalam keubodohan. Hana lôn jok bak teumpat agama, ya Allah. Peurumoh lôn geubuka aurat. Saya dalam bermaksiat. Le that, ya Allah, salah nyang lôn peubuet. Rabbana zalamna. Ya Allah, lôn ka salah. Ét nan sagai tapeugah bak Allah. Peugah mantong bak Allah tanyoe ka salah, Allah ka seunang. Bék óh watée lagée nyoe geupeugah lé Allah, tanyoe tacok sikap laén lam gampông. Watée tangieng ureuëng hana seumayang, nyan sama deungon ka hana taniet na. Padahai ureuëng nyan mantong umat Nabi Muhammad gohlom geuteubiet. Nyang keujeuet peunolong peugah, "Alhamdulillah, pujoe geutanyoe keu Allah, tanyoe nyang na i gampông nyoe gohlom tateubiet dalam Islam. Tanyoe mantong ureuëng Islam, tanyoe mantong ureuëng beriman. Allah Taala mantong geubri keuseumpatan untuk pulang. Jalan masih ada, jalan setapak masih bisa kita lalui." Maka ngat mangat tajak, ci syara meutuwah tacah jalan nyan ngat beungeuh. Tanyoe mungken tatu'oh jak, mantong na jeujak untuk tajak woe. Tapi hai syedara meutuwah, tapi hai syedara meutuwah, aneuk geutanyoe nyang manyak-manyak nyoe, takot lewat geutanyoe ibeudôh uteuen ubé raya, aneuk geutanyoe hana ituho woe, sehingga han trok dalam syeuruga. Siapa yang bertanggung jawab? Tanyoe ma, tanyoe yah wajéb tanggong jaweueb. Meunyoe aneuk hana trok dalam syeuruga, tanyoe juga hanjeuet tamong syedara meutuwah. Meunyoe na keuluwarga nyang duek dalam neuraka, maka keupala keuluwarga geuyue tanggong jaweueb lé Allah. Mak ngon ayah singoh jeuet keu seubab geutuntot lé Allah, kareuna aneuk nyan geujok bak geutanyoe. Seulamatkan mereka hingga sampai mereka ke syeuruga. Lheueh taakui droe teusalah, Allah Taala galak keu ureuëng jujur. Óh lheueh nyan takheun, "Ighfir lana, ya Allah, neupeuamphon desya lôn. Mulai malam nyoe lôn, ya Allah, ka lôn tobat. Han lé, ya Allah. Beurangkasoe mantong nyang salah, le that salah. Piôh keudeh syedara meutuwah. Sekali lagi saya ulang, kita bukan penduduk neraka, jangan coba-coba pulang ke neraka. Dan jangan pernah katakan, 'Saya tak akan ke mana-mana.' Karena Allah Taala geupeugét donya nyoe kon untuk geukeubah. Allah Taala geupeugét donya nyoe untuk geureuleuh. Tinggai geutanyoe lam donya nyoe, mungken? Han. Seberapa pun kehebatan nyang na bak geutanyoe, seberapa pun banyak kekayaan yang geutanyoe miliki, tetapi ini bukan tempat kita. Ad-dunya darul fana, wal akhiratu darul qirar. Dunia ini adalah tempat yang akan dirusak oleh Allah. Dunia nyoe akan geupeukiamat lé Allah, tetapi yang abadi adalah syurga. Ad-dunya darul amal, wal akhiratu darul hisab, neupeugah lé Saidina Ali. Dunia ini adalah tempat beramal, sedangkan hari kiamat kelak adalah tempat untuk dibalaskan. Maka bék treb-treb that teungku inoe lam donya nyoe. Siat sabab tinggai sagai teuh, sabab siat sagai tinggai, maka bék lalée. Donya nyoe akan gelap, matahari akan terbenam. Meunyoe tapeugét bahasa sindiran jih, ini malam. Kenapa gelap? Karena matahari telah hilang. Meunan cit lé geutanyoe dalam dunia nyoe, sebelum datangnya kegelapan, selama masih ada cahaya, bék ôk teungku cahaya bak jaroe, senter bak jaroe, nyan nyang na pangkai untuk geutanyoe woe. Meunyoe bit trok lam seupôt, bék ôk peungeuh nyang na bak jaroe teuh. Bék ôk tok senter nyang na bak jaroe geutanyoe. Meunyoe abéh patre bak jalan, paki syedara meutuwah, geutanyoe terjebak dalam kegelapan. Artinya, lôn patre maknanya abéh umu teuh. Patre nyang na bak geutanyoe adalah ileumé agama, ileumé syariat, ileumé cara ibadat, ileumé percaya ada Allah, benar Rasulullah, dan jagalah amalan nyang geutanyoe peubuet. Artinya meurunoe ileumé tasawuf. Lôn malam nyoe kon lôn jak peubeuet droeneuh. Lôn malam nyoe hana mampu lôn peubeuet droeneuh. Walaupun lôn sayang keu droeneuh. Droeneuh sayang keu aneuk, tapi kita tak mampu. Yang mampu adalah Allah. Yang mampu adalah dengan keberkatan wasilah, tawasul dengan Rasulullah. Tamohon bak Allah, tamohon bak Allah beugeubri jatah tanyoe meurumpok syafaat Nabi Muhammad. Man peue tugaih lôn malam nyoe lôn jak keunoe, lôn jak cah patre. Nyan patre droeneuh nyang ka ubit-ubit, senter mantong, patre mantong, i dalam bola gohlom putôh, malam nyoe lôn jak cah patre. Bék sampai lagée tacah patre suwak. Ban taculok bak cai peunoh laju. Le lampu, le ju mandum. Lagèe api baterai suwak na. Ban tapeuduek bak cai peunoh laju. Bèk gadoh-gadoh cai bak punyueng teuh. Nyang ka barô peunoh. Nyang malam nyoe tapeugah lagèe meunoe meunteuh. Nyang ka beutôi engko lagèe droen peugah nyang malam nyoe ka geuakai, ku teungoh peugah pungo lom. Bèk. Bèk lé. Piôh keudeh. Ighfir lana, neupeuamphon lôn, ya Allah. Meunyoe Allah ka geupeuamphon desya geutanyoe, baru tatamong tahap nyang keulhèe. Dah tahap nyang keulhèe. Wa tarhamna, ya Allah, biarkan saya beribadah kepada Droen. Pakon ureueng laén hase diibadat, mak, pakon geutanyoe hana taibadat? Tanyoe ka ureueng Islam, sigoe ka ureueng Islam deh. Aneuk gob aneuk ureueng Islam, tanyoe ka aneuk ureueng Islam deh. Pakon aneuk tanyoe hana seumayang, aneuk gob item seumayang? Pat beda teuma aneuk nyan ngon aneuk geutanyoe? Maka beda jih bak asoe dalam. Até bermasalah, maka salahlah dalam ibadat. Pakon meunyoe neutanyong, "Hai Teungku, seubeutôi jih reuncana keuneuk ibadat. Hana galak ku ilôn kupeubuet desya, tapi reuncana kupiôh sabe na, teuma sabe rhot." Sabe reuncana bèk tamupat lé, sabe reuncana bèk lé tinggai seumayang. Lé geutanyoe nyang muda-muda, sabe tameudoa bèk rhot dalam desya. Lé aneuk dara juga na reuncana, bèk lé iseutôt agam nyang kon lakoe droe, bèk lé jih nyan lam meucewek. Karena itu pun nyan desya. Sabe reuncana piôh, watèe woe bak meucewek, teulah. Nyang meuteue uroe Minggu. Uroe Minggu teutangieng aneuk dara-dara ngon aneuk muda ijak-jak bak jalan. Nyan teungoh ijak nyan até ho laén, mangat tan, teunang pih han. Nyan tiwoe inan ipeugah, "Alah tajak ju keudeh sigoe treuk lé nyan bèk tajak lé. Uroe Minggu keuh roh meujak lom." Cit roh, pakon roh, desya gohlom gadôh, mantong tinggai bukam. Makanya meunyoe tatanyong pakon sabe reuncana bèk lé takeubah seumayang, sabe roh meukeubah seumayang nyan, nyan na desya nyang gohlom amphon. Nyang keujeuet meunoe itu tatanda. Meunyoe mantong geutanyoe gohlom aman bak taibadat, nyan sama dengan mantong desya. Meukiban cara tapeugadôh ibadat aju bacut-bacut. Neuyak beuet bacut-bacut. Wa tarhamna, ya Allah, neupeurôh lôn lam kawan ureueng yak beuet. Karena rahmat nyang beutôi, tanyoe na dalam neubeuet. Bèk lé tapeugah tanyoe nikmat nyang beutôi, memang ata ka beutôi. Tanyoe umat Nabi Muhammad rahmat. Tanyoe nyoe hamba Allah Taala, ureueng Islam, ureueng meuiman, ka beutôi. Nyoe uroe nyoe peuseulamat iman, peuseulamat Islam. Kiban cara, ya Allah, neupeurôh lôn dalam kawan ureueng mita ileumèe agama. Sabab meunyoe hana ileumèe, tanyoe hina that di hadapan Allah. Tanyoe nyoe iteumèe lé syaitan. Akhirnya kita tenggelam dengan persoalan dunia. Hana habéh-habéh lah ulèe teu donya, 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 sabe-sabe. Pat tamita péng. Ah, watèe geutanyoe galak that keu donya, brôk akai. Lagèe haba tapeugah bunoe, "Hubbud dunya ra'sul khabisah." Dasar kejahatan karena mencintai yang terlarang. Dosa terlarang, ha? Kiban dosa terlarang? Roh rhot dalam cinta terlarang. Allah Taala geularang tanyoe mencintai dunia. Tinggai dalam dunia, tinggai. Bèk tameucinta. Bèk tagalak keu donya nyoe. Donya tacok keu pangkai tawoe keudéh u akhirat. Nabi geupeugah, meunyoe ka galak keu donya, bulo keu donya, nyan brôk akai. Lagèe haba bunoe tapeugah, ureueng gasien hawa keu kaya, geumeukat sabé. Ureueng gasien hawa keu rumoh raya, geucok péng kredit. Ureueng gasien, tanyoe gasien, hawa keu mulia, hawa keu hebat lam donya. Beudôh geutanyoe tarampok ata gob, tacok ata gob, takorupsi, tapeungeut gob. Pakon? Roh meupeungeut gob, padahai tateupeue nyan desya. Pakon kriet geutanyoe keu aneuk yatim, padahai aneuk yatim nyan geuyue bela? Karena yö teukub habéh harta, karena yö. Inilah dasar kejahatan. Pakon na ureueng wali geucok harta aneuk yatim? Karena bulo keu harta, geuneuk keubah keu aneuk droe geuh. Bèk syedara meutuwah. Yang sudah kon ka jeuet, tahentikan ata gob pulang. Ata gob tajok pulang. Óh lheueh nyan watarhamna, barô talakée bak Allah. Meunyoe tanyoe ka roh tajak beuet, tajak aju bacut-bacut lagée malam nyoe, nyan sama dengan ibadat-ibadat aju bacut-bacut. Nyang hana muphom tatanyong, cara tanyong ngon tajak beuet, walaupun hana tatanyong. Karena inan keu tatanda droe teuh ureuëng gét. Pat ilée tanda ureuëng gét lam donya nyoe, Abiya? Tanda ureuëng gét ata geupeugah Nabi, meunyoe ata tanyoe peugah hana gét, gohlom teuntée. Nyang geupeugah lé Allah nyang ka teuntée gét, nyang geupeugah lé Nabi nyang ka teuntée gét, nyang geupeugah lé sahabat nyan ka gét, nyang geupeugah lé ulama ka gét. Pakon gét? Karena geupeugah kon untuk kepentingan pribadi. "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Meureutoh ureuëng malam nyoe. Meunyoe tapeusapat ureuëng gampông tanyoe, lôn tanyong bak keuchik bunoe. Dubna na luwah gampông tanyoe ku keuchik, 600 sekian boh KK. 600 boh KK, gujai dada ureuëng. Saboh-saboh KK, paleng kureueng dua droe meuteutapeugah. Lakoe sidroe, peurumoh sidroe, meunkali 600. Nyan hana sianeuk. Ureuëng nyang ka tuha tok peurumoh, na ureuëng 1200. Nyan meunyoe 600, ma meunyoe 640. Dubna droe ureuëng. Óh lheueh nyan tangieng treuk aneuk-aneuk miet dub. Ribuan ureuëng inoe di nanggroe gampông tanyoe. Meuribée. Meuribée droe. Jai that ureuëng. Meunyoe teuka di taneuk jak, insya Allah Taala asie. Jeuet teungku tapeubuet bacut-bacut. Maka, meunyoe neutanyong nyang teuh nyang gét, nyang teuh nyang hana gét, Nabi geupeugah, tanda ureuëng gét roh lam kawan ureuëng jak beuet. Inan cara geupeugét lé Allah. Allah Taala watée geuneuk bri keu geutanyoe sesuatu nyan geupeuseubab. Kiban seubab, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Kalau Allah masih menganggap kita orang baik, maka Allah Taala akan geubiarkan geutanyoe dalam kebaikan untuk tapahami ilmu agama. Meunyoe ka hana galak keu geutanyoe lé Allah, pat tanda? Tanyoe ureuëng brok, aneuk tanyoe ka brok, meunurot Allah pat tanda? Na tanda cit. "Wa iza abghadallahu ala ibadih." Meunyoe Allah Taala hana galak lé keu geutanyoe, ka beungéh geuh. Nyan istighaluhu bi amali dunya mahdah ataupun istighaluhu bima la ya'ni. Allah Taala akan membiarkan kita untuk memikirkan dunia semata-mata. Sehingga rhotlah tanyoe dalam dunia nyang fana nyoe. Adak galak teutap dunia nyoe gadôh. Sekali lagi, alhamdulillah. Pujoe kepada Allah, karena Allah mantong geukeubah tanyoe dalam iman, geukeubah dalam Islam. Jalan pulang masih ada, jangan sia-siakan. Sigohlom brat meuuteuen, sigohlom gadôh jalan nyoe, maka tajaga bacut-bacut, tajaga beugét. Meunyoe na anoe saboh mato tatambah, meunyoe teukeudi na batée dua neuk jak peuduek, bék óh watée reuloh jalan singoh, meusidroe teungku hase lé tawoe. Meunyoe jalan ka jeuet keu blang, jalan ka jeuet keu krueng, jalan ka abéh meuuteuen, kiban cara tawoe. Artinya, sigohlom brat that meuuteuen, tacah keudroe teuh bacut-bacut. Sekali lagi, alhamdulillah. Maka, dalam minét nyoe sigoe treuk lôn hôi kepada aneuk-aneuk nyang muda, adik-adik remaja, syah aneuk meutuwah, bék kapuweueh lé Rasulullah. Malam nyoe ka tapeukhem Nabi Muhammad. Gampông malam nyoe tapeupeungeuh, tahias bak jalan, tapakée warna-warni. Malam nyoe tapeumeriah uroe lahé Nabi. Beurati geutanyoe tayakin Nabi Muhammad nyan beutôi, tayakin Nabi Muhammad nyan na. Kiban cara, bék singoh beungoh tanyoe tapeuulok-ulok droe, bék tapeuhina Nabi ngon buet geutanyoe. Lé si inong bangai jih dipeuhina Nabi ngon babah, geutanyoe tapeuhina Nabi ngon buet. Hana taseumayang, nyan tapeuhina Rasulullah, tapeuhina peurintah Allah. Tanyoe tapeubuet desya, beurati tapeuhina Rasulullah. Kiban cara syedara meutuwah, singoh uroe kiamat jeuet keu asoe nuraka. Iblih han ibi deungoe ata lôn peugah nyoe bak droeneuh. Juga han ibi peugah ata nyoe bak lôn. Pakon? Karena Iblih sedang dipersiapkan cara, kiban cara tanyoe beutawoe lam nuraka ngon sapat ngon jih. Man kiban cara ipuwoe tabiah, na cara, cara nyan bak Allah itanyong jih. Peue cara Iblih? Ipeugalak tanyoe keu bulu keu dunia. Ipeucinta geutanyoe kepada dunia. Akhirnya kita melupakan akhirat. Maka terima kasih terhadap kehadiran ureuëng droen banmandum. Terima kasih terhadap putra nyang ka lheueh neubaca bunoe lé ureuëng nyang bersalawat. Kita juga telah bersalawat kepada Rasulillah, kepada para sahabat, kepada ahli keluarga Rasulillah. Semoga selawat nyang tanyoe baca bunoe di hadapan para yatim, ikeue aneuk yatim ramé-ramé tameuseulaweuet. Semoga seulaweuet geutanyoe nyoe neudeungoe lé Rasulullah dan seulaweuet nyan keuh akan geukeumbalikan lé Allah Taala keu geutanyoe untuk modal tapeugét droe inoe dalam dunia nyoe. Semoga insya Allah. Kemudian, takzim penghormatan kepada mandum gurée-gurée lôn, para alumni-alumni pesantren, aneuk-aneuk pesantren nyang na di sinoe, semoga geutanyoe bandum selalu dalam lindungan Allah, dalam penjagaan Allah. Yang kedua, takzim penghormatan kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, ureuëng tuha gampông, kepala dusun, Teungku Imum dusun nyang na di gampông nyang mulia nyoe. Selanjutnya, untuk para ketua pemuda, ketua pemuda gampông, ketua pemuda dusun nyang ka bergabung untuk tapeugét acara bak malam nyoe. Tanpa kehadiran para pemuda, maka acara nyoe hana jadi. Meunyoe kon aneuk muda ijak idong ikeue, maka aneuk yatim malam nyoe teungku gohlom teusantuni. Lagée cara malam nyoe adoe meutuwah, maka nyoe ata nyoe aduen meutuwah, bék neukeubah. Mak, teukeudi mak meugang nyoe menghadapi mak meugang, hana treb lé. Nyoe padum buleuen treuk sagai. Jumadil Awal, ikeue geutanyoe Jumadil Akhé, Rajab, Syakban, na watée 3 buleuen treuk untuk tapeugét peusiapan. Cuman nyoe meunoe, bék susah aneuk muda treuk. Meuseu lôn tanyong bak droeneuh ilée, sabab meunyoe ka pakat droeneuh ureueng inong-inong, nyoe buet nyoe ka beujalan. Sabab keuputusan bak ureueng droeneuh. Kamoe agam kon hase, kamoe le that keusibukan. Beurati meunyoe droeneuh tem, nyan tinggai sagai, ôn treuk neupeugah bak ureueng agam droeneuh maséng-maséng. Teukeudi tasanton rab puasa nyoe, kira-kira 28 puasa, 28 Syakban, ineuk tamong buleuen Ramadhan, tasanton lom mak jeuet. Hana seuôt ko? Jeuet. Kan bék seuôt lado-lado. Meunyoe seuôt, seuôt biet-biet. Droeneuh umat Nabi Muhammad kah? Nyoe hamba Allah. Nyoe pengkhianat. Ah. Amun teukutanyong pakon sinan tu. Nyoe kujok nama malém mawon no. Nabi keh hang kujeuet. Jeuet tasanton itamong puasa. Na cara bak lôn. Kiban cara biah. Lagée lôn peugah idéh jinie. Idroe 60 droe ni yatim lôn siribée, han patéh neujak u jinie puasa. Lhée boh keucamatan lôn santon awak nyoe, lôn keutua. Ngon soe lôn keurija? Ngon aneuk muda. Aneuk muda Jeunieb Raya nyan lôn peusapat keutua peumuda, 83 boh gampông. Meusapat aneuk yatim piatu 1000 droe. Kamoe peudong bak lapangan Jeunieb puasa nyang ka u likot ka dua goe. Putra kamoe jok sie 1 kilo, breueh 5 kilo, seutrop dua boh. Reuncana kali nyoe kamoe tamah aneuk keuruma meusiteungoh kilo sapo. Bék geutanyoe mantong pajoh aneuk keuruma. Aneuk meutuwah nyan ideungoe tok keuruma na nyang tan iteungoh. Bék peugah-peugah droe umat Nabi Muhammad meunyo hana sayang keu aneuk yatim. Meunyo neupatéh, pajan neuyue jak lom keunoe lôn jak. Tapi meunyo puasa nyoe, tamong puasa, lôn tanyong bak ureuëng nyang jeuet lôn tanyong, na geusanton aneuk yatim di Ceuneung, watée tamong buleuen puasa, hana geujaweueb lé ureuëng. Malam nyoe putôh syedara dua teuh. Hana peue neuyagé, hana peue neumeulucu-lucu, putôh syedara dua teuh. Lôn hana kumeusyedara ngon ureuëng khianat Nabi Muhammad. Lakée meu'ah, ngon barangkasoe jeuet. Bék ilée ureuëng droe nyang meukeuturi that, syedara droe kukukoh buku. Saya tidak akan pernah mau mengikuti orang yang mengkhianati Allah. Lôn teungoh lôn useuha droe bék jeuet keu peungkhianat. Nyang ka jeuet han kumeungon ngon peungkhianat. Meunyo tanyoe keuneuk gét geubri lé Allah, geupeurumpok ngon ureuëng gét-gét. Meunyo tanyoe keuneuk brok geujok lé Allah, nyan geupeurumpok ngon ureuëng brok. Artinya brok sikap, brok akhlak. Meunyo neutem na cara bak lôn, kiban cara? Neujok breueh siarée sapo. Saboh rumoh neujok siarée, 600 boh rumoh. 600 boh rumoh berarti 600 arée. Aneuk yatim nyang ka na padum droe? 60. Meurumpok breueh 10 arée sapo. Ék brat cupo siarée neukeubah breueh. Neutem jok. Ketua pemuda jak cok. 25 Syakban treun. Ka seb tapeukhianat nyang ka-ka u likot. Ka seb. Bék lé. Nyang yo lôn nan tugot. Malam nyoe geutanyoe tapeuseunang Nabi. Malam nyoe tapeugah droe umat Nabi. Hana treb lé nyoe geutanyoe takhianat lom. Kiban tapeugét yum Nabi Muhammad lé geutanyoe. Kiban cara Rasulullah nyoe bak mata geutanyoe. Nabi na doa saboh geukeubah lé Allah. Geuyue meudoa watée Nabi dalam keuadaan susah baroe jih. Peue geujaweueb lé Rasulullah bak Jibril? "Wahai Jibril, kalau benar Allah akan geuteurimong doa lôn dan saboh doa lôn nyang geuteurimong uroe nyoe." Hana lôn meudoa Jibril uroe nyoe. Neupeugah siat bak Allah, neulapor siat bak Allah meulalui droeneuh. Walaupun jeuet lôn peugah keu droe, jeuet lôn peugah keu droe, teutapi lôn yue peugah bak droe ngat na saksi. Kalau seandainya ada bagiku satu doa yang Allah Taala istijabahkan, doa khusus keu lôn, teukeudi Allah Taala geubri keu lôn saboh permintaan, beurangkapeue lôn lakée geujok lé Allah, maka neupeugah bak Allah, "Lôn uroe nyoe hana lôn meudoa. Biarlah keuadaan lôn uroe nyoe lagée nyoe. Biarlah keuhidupan lôn uroe nyoe lagée nyoe." Neupeugah bak Allah, "Doa itu akan saya simpan. Nanti kalau kiamat telah datang, aku akan meminta ini doa di hadapan Allah. Lôn akan lôn meulakée bak Allah singoh bak uroe kiamat. Kon keu lôn, teutapi keu umat lôn. Hai mak, hai bang, hai aneuk muda, hai aneuk dara, Rasulullah na doa saboh geukeubah lé Allah. Nyang doa nyan mandum nabi na geujok, na jatah, lagée doa Nabi Allah Nuh. Nabi Nuh na saboh doa, nyang doa nyan pajan geumeudoa geuteurimong lé Allah. Peue teuma doa Nabi Nuh? "Ya Allah, la tazarni fardan fil ardi minal kafirina dayyara." Ya Allah, lôn mohon bak Droeneuh uroe nyoe, kafé-kafé nyang tinggai lam donya nyoe, nyang ka ilawan Droeneuh, maka bak uroe nyoe lôn mohon bak Droeneuh, ya Allah, tenggelamkan mereka, hancurkan mereka, lenyapkan kehidupan mereka. Neupeuhanco beureulée, ya Allah, neupeuék ié, ya Allah, beungop tampông rumoh, neupeumaté, ya Allah, ubena ureuëng nyang lawan Droeneuh, meusaboh bék neukeubah. Nyan ban doa Nabi Nuh. Geupeutrok lé Allah, geupeulham bumoe. Keu Nabi Nuh na saboh doa, keu Nabi Muhammad juga na saboh doa. Pajan doa nyan nyang geutawar lé Jibril geuyue jak jok, geuyue jak peugah beurita lé Allah? Watée Nabi Muhammad ipicrok lé awak Meukah geuplueng u nanggroe Taif. Irhom ngon aneuk batée. Óh lheueh nyan geujak jok lom lé Jibril. Watée Nabi Muhammad payah geuteubiet teungoh malam u kota Madinah, geupeugah lom lé Jibril. Óh lheueh nyan na padum-padum goe geusah lé Jibril, "Muhammad," watée Nabi teungoh dalam keuadaan meukarat, "meudoa, Muhammad, tapeugah bak Allah." Nabi geujaweueb, "Jibril, padum goe ka lôn peugah bak droeneuh, kalau seandainya Allah menerima padaku satu doa, maka doa nyan lôn keubah keu umat lôn, singoh lôn keuneuk lakée di hadapan Allah. Biarkanlah Allah geupeupuih hisab bagi umat lôn, geupeuamphon desya umat lôn, geubiarkan umat lôn tamong dalam syeuruga, bék rhot umat lôn dalam neuraka. Ya Allah, kalau seandainya benar Engkau menerima doaku, ya Allah, yang ada pada permohonan lôn saboh, ya Allah, neupeuseulamat umat lôn. Ya Allah, bék neupeumalée lôn. Ya Allah, bék neupeuhina lôn. Ya Allah, neubi keumuliaan keu lôn. Umat lôn, ya Allah, biarkanlah mereka melalui titian Siratal Mustaqim sampai mereka dalam syurga." Nyoe teungku doa Nabi Muhammad nyang ka geukeubah cukup treb, singoh uroe kiamat, watée ka meusapat teukeudeh mandum, tanyoe akan geumeudoa lé Nabi. Nyang keujeuet, bék lé syedara meutuwah kita mengkhianati Rasulullah. Kaseb aneuk muda, bék lé. Takot-takot Nabi eunteuk hana sayang lé keu geutanyoe bagi. Tapi na syarat ureuëng geuteurimong, nyang geumeudoa lé Nabi. Nyoe meunyoe ka lôn peugah, lôn peugah mandum. Bék sampai lé droeneuh ka neukira aman. Nabi ka lheueh geubri thée, nyang hana rhoh dalam doa Nabi ureuëng hana seumayang. Nabi kareuna ka lheueh neupeugah, peue neupeugah lé Nabi? "Man tarakati sholati amidan," barangkasoe mantong nyang keubah seumayang seucara sengaja, maka ureuëng tinggai seumayang nyan, nyang takeubah seumayang galak-galak tanyoe, tanyoe ureuëng han tem seumayang, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah. Singoh uroe kiamat, Nabi hana geutanggong jaweueb barangkasoe ureuëng nyang hana seumayang. Peue keu inong ataupun agam, ureuëng hana seumayang hana rhoh dalam doa Nabi. Artinya, Nabi tak bertanggung jawab kepada ureuëng nyang hana seumayang. Peue makna? Doa Nabi nyan hana geupeuizin lé Allah keu ureuëng hana seumayang. Pakon hana geupeuizin? Karena dalam aturan nyang ka lheueh geupeugah lé Rasulullah, di ateueh peurintah Allah, "Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah." Beda ureuëng kafé ngon ureuëng Islam bak seumbahyang. Kafé hana seumayang geubai Nabi. Ureuëng Islam, inong agam na geuseumayang. Meunyoe droeneuh ureuëng Islam, sembahyang nyoe kewajiban. Berani mengatakan dirimu muslim, maka beranikan dirimu untuk salat. Berani geutanyoe tapeugah droe hamba Allah, maka beranikan diri geutanyoe untuk bék lé takeubah seumayang. Berani kita mengatakan umat Muhammad, maka benarkan dengan perbuatan. Nyan neumat ulôn malam nyoe. Bék sampai payah tameudawa teungoh uroe kiamat. Maka nibak malam nyoe, lôn sangat berterima kasih untuk para pemuda. Mak, watée droeneuh ka neukeubah breueh siarée sapo. Neukeubah breueh siarée, neukeubah saboh-saboh jumpét. Watée neumagun neupeuduek lé saboh reugam. Watée neumagun neucok saboh reugam. Ata jatah neutagun keudroe sabab ata tagun that habéh mandum cit. Na nyang tinggai meusaboh reugam tabi keu manok. Ata jatah keu manok nyan bék neuböh. Bék neupeuleubeih. Neucok neukeubah. Buleuen puasa nyoe dub nyang meurumpok. Na dua arée neujok dua arée, neucéléng breueh. Bék céléng péng, breueh neucéléng. Neumita kôm-kôm soh saboh, tiga magun saboh reugam. Bék neujak pasoe lam pajoh trieng brôk breueh. Hendri bang ka tapeugah céléng ka jak mita pajoh trieng. Ataupun ka na bloe caléng, céléng manok nyan. Nyan le that buet. Neukeubah lam plastik, bacut-bacut. Meusé teukeudi bak neukira-kira nyoe ilôn hana breueh, kuntreuk meunyoe siarée geulakée, hana breueh, neukeubah bacut-bacut. Man brôk nggu, han brôk, neuniet keu aneuk yatim. Han brôk. Nyang brôk akai droeneuh. Breueh han brôk. Kriet geutanyoe nyang brôk. Breueh siarée péng 10 ribée. 10 ribée péng. 10 ribée. Neujok breueh, neujok péng 10 ribée. Na péng 10 ribée? Na. Meunyoe hana teungoh beungoh na kop tirôm. Peue neuhieng sabab nyan buet. Neukuet beuleu lom. Bék nyan teupeue kop tirôm, geumpeuen pruet droeneuh toh. Cok ka kukheun. Neucok dua boh plastik. Saboh plastik tirôm, 10 ribée neupeubloe. Neupeugah bak tirôm, "Ka teungoh keunoe hai kucok, hai kutreun. Keuneuk jok keu aneuk yatim, u rumoh ni teungoh peunoh rumoh. Aneuk yatim nyang kurama ni, lôn ka lheueh kungieng. Watée keujadian sakét lôn phon, hana meumet-met pha siblah jaroe siblah. Itamong aneuk yatim nyang na i dayah lôn, nyang cut-cut ubé-bé bunoe. Iteupeue lôn ka seutrok, ijak klik bak Allah Taala, treun beuet itamong u dalam, imuwa-wa sabe ngon-ngon, ipeugah nyoe meuhana puléh lôn, ya Allah, meuhana neupeupuléh yah lôn, meuhana neupeupuléh ureuëng syik lôn. Ya Allah, kamoe payah muwoe u gampông, kamoe hana ayah meulé, hana soe peubeuet kamoe. Ya Allah, neupeupuléh, neupeupuléh ayah lôn, yah dihôi keu lôn, neupeupuléh abuya lôn." Lam detik nyan mak meumet-met aneuk gaki lôn. Padahai ka maté siblah, lam detik meumet-met. Nyang keujeuet meuhana ureuëng peuhina aneuk yatim, nyan droen meurusan ngon lôn. Kiban cara biar tameurusan dua teuh. Kutu'oh keudroe ku. Ureuëng nyang hana sayang keu aneuk yatim musoh lôn. Pakon musoh droeneuh? Karena musoh Allah. Man takeubah ureuëng nyan. Tausé ureuëng nyan. Hana. Tapi cara meutuwah tatobat. Piôh. Piôh bak ata nyang meunan-meunan nyang ka jeuet tapiôh. Péng 10 ribée. Na péng 10 ribée keuh? Na. Breueh siarée péng 10 ribée. 10 ribée péng takali 600 boh rumoh jeuet keu péng 6 juta. Nyo keuh? Le péng. Oh, hana jak sikula watée nyan. Bèk teungiek-ngiek droe keunan. Meudroe keuh hana kujak sikula kuteungoh sikira. Droe keuh meunyo buet kira-kira péng goe lé nyoe tateujam lam utak sabab hana péng droe keuh. 10 ribèe sapo neujok? Nyoe hana roh aneuk muda lom. Mantong geujok lé rumoh. Saboh rumoh 10 ribèe, kali 600 droe. Kali 600 boh rumoh, 6 juta. Man saboh rumoh ka na aneuk muda sidroe, inan ka na 600 lom, 12 juta. Tuha peuet hana ramé keuh? Oh, bak tuha peuet bèk neucok gaji sibuleuen. Neujok keu aneuk yatim. Tuha peuet buleuen Syakban bèk neucok gaji neujok keu aneuk yatim. Kuamanah bak droen malam nyoe, meuhana beugeupeucat droen lé Allah. Gaji gob, neumpui gob, nyan meureumpok rahmat nyan karena na aneuk yatim di gampông. Nya, nyang kriet-kriet ka kirém bak Allah. Geuteurimong doa awak kah, kajok pulang keudeh. Peubuet inoe lam donya nyoe sumak mantong mumpue cap kan. Meurangkeum gampông-gampông. Nyan kon biet-biet, tapi meunyo biet meudoa, biet trok. Bèk ka meudoa ilèe. Ha, insya Allah Taala hana nyan lôn peugah keu gura-gura. Tapi nyan biet-biet cit, adak kon gura-gura that. Ha, biet-biet cit. Ha, hanjeuet tanyoe brok-brok akai. Berarti meunyo taneuk jok mangat. Man meunyo 6 juta, nyoe awak nyoe bunoe 60. 100 sapo. Itamah lé aneuk muda meuseue, 10-10 ribèe sapo. Saboh rumoh na aneuk muda sidroe. Tamah 10 ribèe sapo treuk. 6 juta treuk. Tajok lom kana 200 ribèe sapo. Nyan kana sie sikilo. Breueh 10 arè, sie sikilo. Óh lheueh nyan, péng nyang na bak teungku keuchik. Keuchik teukeujot bacut. Bak teungku imum beuh. Teungku imum dit that gaji. Bèk nyan alasan teungku imum beuh, hana geulah teuh. Tanyoe teungku imum peureunah jeuem na. Ha. Jok lé teungku imum bacut. Geujok lé tuha lapan bacut. Geujok i duson bacut. Nyan péng nyan tabloe aneuk keurma. Tabagi pat, inoe i meulasah. Meunyo na watèe lôn, lôn jak lôn. Meunyo hana watèe lôn, berarti neubagi ju sama rata. Óh watèe ka trok buleuen Ramadhan, tameudoa keu ureueng chik teuh. Tasamadiah beu i meulasah. Mè aneuk yatim. Tameudoa keu awaknyan. Pasti doa geutanyoe nyan geupeutrok lé Allah keu ureueng chik teuh. Pasti, nyan nyata ka pasti. Meunyoe ingin doa tanyoe geuteurimong lé Allah, peuduek aneuk yatim ikeue tanyoe meudoa awaknyan keunan amin, geuteurimong lé Allah. Karena awaknyoe teujamin. Ureueng nyang paleng mulia inoe gampông nyoe malam nyoe kon lôn. Kon. Sagai-sagai kon lôn ureueng paleng mulia lam gampông nyoe. Soe cit? Aneuk meutuwah nyoe. Jih nyoe adalah malaikat bagi geutanyoe. Aneuk nyan adalah aulia nyang na lam gampông nyoe. Beurangkapeue jeuet tayue meudoa, geuteurimong lé Allah. Nang ka jeuet, bahaya teungku meunyo aneuk yatim iklik. Lôn peugah bacut treuk, bèk neupeuweueh aneuk yatim nyoe, wahai para pemuda, wahai masyarakat. Mak, bèk neubloe itangeng cék keu aneuk, meunyo aneuk droeneuh, i sampéng rumoh droeneuh na aneuk yatim. Hai ubé-bé bunoe aneuk yatim nyang ilôn kunyeng keudroe ku. Ubé-bé raya imoh, meuléng-léng ié mata. Bak mata jih alai peue até iwa lôn bunoe. Mungken bak mata jih. Yah hai ka geuwoe malam nyoe. Icok iwa deungon peurasaan. Neuci bayang mak, uroe nyoe yatim aneuk gob teungoh yatim aneuk geutanyoe. Meunyoe sosial hana udeb nyang gampông, reuloh teungku. Tanyoe ka lam kubu. Maka lé arwah nyang ka meuninggai, ayah-ayah awak nyoe nyang ka meuninggai geupeugah uroe gobnyan geuwoe bak Allah, watèe gobnyan ka na u lampôh jeurat, peue geukheun? Ayo cara meutuwah, hai ureueng gampông Jrôk, awai lôn woe beuh, hai teungku keuchik, aneuk lôn na sidroe dua inan gampông, lagèe beurokon neusayang keu lôn, neusayang keu aneuk lôn. Hai syedara lôn, hai ureueng lingka, hai jiran lôn, hai teutangga lôn, neujaga sihat aneuk lôn. Uroe nyoe lôn bagaih lôn woe, lôn keubah aneuk yatim. Kalau seandainya droen nyang bagaih woe, berarti aneuk droen nyang yatim. Lagèe nyan teungku geupeugah lé arwah-arwah dum. Maka geutanyoe bèk tapeuweueh aneuk yatim. Meunyoe neubloe itangeng lagak iklik aneuk yatim, ibeudôh aneuk yatim iwoe u rumoh ipeugah bak mak. Nyoe cukup sering keujadian, nang ka jeuet tanyoe papa lam gampông. Bèk na peugah droen gampông gasien. Meunyoe lam gampông hana neusanton aneuk yatim, gampông nyoe pasti geupeugasien lé Allah. Beurangkali gampông jeuet. Tapeuhina ureueng gasien, tapeuhina aneuk yatim, nyan hina geutanyoe. Han sép-sép péng tameuudeb. Meugeujok han lé Allah, geupeupapa geutanyoe, geupeutkhueng donya, geupeumaté padé. Pakon? Karena malaikat geuklik watèe aneuk yatim iklik. Ibeudôh aneuk yatim ipeugah bak mak. Nyoe aneuk muda nyoe lôn pakat bèk lé weueh-weueh awak nyoe. Bèk lé neupeuweueh, tanyoe nyang karek rayeuk. Tanyoe nyang karek rayeuk nyoe taseumike bacut-bacut sapo. Meunyoe tatem cèlèng péng 1000 sapo, taphok cèlèng watèe trok 25 Syakban, singoh phon tacèlèng 1000. 90 uroe ku. Meunyoe teukeudi masyarakat nyang na bak geutanyoe nyoe, na ureueng takheun meu-3000 droe, ataupun 2500, 90000 sidroe-droe ureueng seudeukah keu aneuk yatim. Insya Allah, aneuk yatim tanyoe kali nyoe bajèe barô mandum. Cok aneuk yatim nyan, hai aneuk muda, sigohlom trok uroe raya, peuteubiet u keudè batèe, peuteubiet keudè u Garot, bloe bajèe sipasang sapo untuk uroe raya. Meunyo tameutem-tem mangat, ka hana hék kah? Nyoe ilong lôn peuleumah bak droeneuh, kon kujak karam, ata kupeubuet keudroe ku. Meunyo hana lôn peubuet, hana kudong peugah. Berarti até kupeugah, até lôn peugah nyan payah lôn seumike-seumike lé. Nyoe malam nyoe lôn peugah, lôn pap. Hana meutheun bak lôn peugah. Pakon? Karena buet teuh. Karena buet nyang lôn peubuet, peungalaman nyang na. Meunyo aneuk yatim iklik iwoe bak ma ipeugah, "Ilong mak, meunyo hana droe tangen lagèe sijih, lôn han kujak sikula lé, han kuabeuet lé." Óh lheueh geuklik ma aneuk yatim. Lam siminét tanyoe dua droe tapeuklik ureueng. Aneuk yatim iklik tinggai keu yah hai. Lé ureueng gasien, lé ureueng janda geuklik karena hana lakoe geuh. Hana péng. Dua boh ie mata ru, dua boh titék rhot ie mata, geukutok donya nyoe lé Allah. Gampông nyoe geupeujab jauh daripada rahmat Allah. Maka nyoe cara ka lheueh lôn peuleumah, ka neutu'oh dan ka neuikrar. Beuti breueh, siarè, péng 10 ribèe, saboh rumoh, péng 10 ribèe, breueh siarè, neujok mak. Hana teuh lé kah? Kon neujok meuhan. Beutrang-trang, meunyo teukeudi hana lapor bak lôn. Ngat kukirém péng jinieb, sabab inoe hana lé ureueng arwah mandum. Péng 6 juta nyan meutapike that. Barangkasoe pih ibi talakèe meunyo ka aneuk yatim. Iju, pakon lôn peugah lagèe nyoe, malam nyoe bukti. Kado saboh, amplop saboh. Bèk kalon warna, bèk kalon asoe, kalon peuduli malam nyoe. 10 ribèe jeuet lam amplop, daripada hana peuduli sama sekali. Malam nyoe teungku ka tamulai keu ukeue singoh, tameudoa bak Allah beuleubeh maksimal dalam peurjalanan geutanyoe. Maka syedara-syedara meutuwah, hadirin kaum muslimin dan muslimat bandum, oma ka tuwoe ku. Panitia, aneuk muda, tulông cok céléng, jak cok péng BMU lé. Kai teungoh 12 ka tuwoe ku hari. Oh, peue na ureueng jak, meuhana kutreun lôn, kualakèe lôn. Pat. Panitia, ijak, mak, neubi péng, padub kamoe jok Abiya, neukira meunyo teukeudi droe nyang peureulèe rumoh, padub sapo neujok. Beuklam, hana ramé ureueng beuklam. Meureumpok péng beuklam 5.140.000. BO gampông. Man meunyo uroe nyoe, nyoe inoe gampông nyoe. Saboh rumoh neubi 10 ribèe, na péng malam nyoe 6 juta lagèe tapeugah bunoe. Meunyoe ureueng Aceh geutem meuseudeukah 10 ribèe sapo, ureueng Aceh 5 juta droe. Nyang na bak data 5 juta leubeh, 5 juta yue tacok. Ureueng Aceh 5 juta droe nyang Islam. Peunduduek Aceh 5 juta droe. Geubi 10 ribèe sapo. Meunyoe teukeudi meusapat péng, 10 ribèe takot takali 5 juta droe ureueng, meureumpok péng cupo 5 triliun. Dubna péng 5 triliun, meunyoe tapeugöt rumoh maté utoh. Teutuot hayeu bak geupéh labang. Jai that-that péng. Tapi na péng nyan, hana sobi. Nyoe malam nyoe tameujok-jok. Seumoga péng droeneuh nyang neumeuseudeukah malam nyoe, nyang neujok bak lôn treuk, lôn ateueh nama ketua BMU, ateueh nama ketua pusat, dan eunteuk meunyoe aneuk muda inoe gampông nyoe ingin bergabung lé acara nyoe, tameureumpok siat. Dan mak, nyoe malam nyoe lôn peugah bak droeneuh, jeuem ka siteungoh 12. Cijak aju adoe meutuwah bagah-bagah, neujok 10-10 ribèe sapo mantong, 6 juta meureumpok péng. Beuklam BO gampông, 5 juta iteubiet péng. Man meunyoe BO-BO sapo tabi, nam boh gampông tajak, kana sisaboh rumoh, sabab nyang peureulèe keu BMU nyoe 30 juta sagai, rumoh seudeurhana. Le kamoe peugah dah biya, na 40 boh nyang ka lheueh. Nyang teungoh tapeugöt, nyoe kali nyoe memang rhot u Pidie adu. Nyang teungoh tapeugöt di Panté Garot. Óh lheueh nyan nyang teungoh tapeugöt di Lhot Mila. Nyoe na saboh treuk nyang sagoe geutanyoe nyoe. Keunan lewat bacut treuk, daerah Padang Tiji. Nyan data ka leungkap, data ka teukumpul. Dan peureulèe lôn bi thèe, BMU kon bagi-bagi rumoh. Bak BMU nyoe hana teurimong proposal. Bèk treuk neujok proposal Abian, na ureueng gasien nampak saboh hana rumoh. Neubi rumoh saboh, neujok péng kujok rumoh. Nyang hana péng hana rumoh. Hai nyoe teungoh tawoe jalan. Meunyoe meurumpok malam nyoe 30 juta, malam nyoe kukubah péng nyoe inoe gampông, singoh beungoh tameulayeue seumeugôt. Singoh beungoh tapeugah rumoh saboh. Meunyoe na 30 juta, meunan cara keureuja BMU. BMU tak bisa bekerja kalau tak hadir orang-orang baik. BMU hanya ureueng fasilitas. Lôn nyoe lôn jak gotong royong bak péng droeneuh. Lôn jak cok lakèe péng droeneuh, ngat meumanfaat keu droeneuh, uroe kiamat ngat trok pahala keu ureueng syik neuh. Kon keu lôn, kon keu aneuk yatim lôn. Aneuk yatim lôn hidayah, nyan hana payah neupike droeneuh. Pakon, kon sombong. Ka lôn jak cok, lôn tanggong jaweueb. Meunyoe neujok, terserah. Teutapi nyoe nyang talakèe keu umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad nyang talakèe nyoe keu umat Nabi Muhammad. Rasulullah hana pernah geupeugöt rumoh pribadi. Dari phôn jeuet keu rasul sampai ngon wafeuet, gohlom na seujarah Nabi na geupeugöt rumoh geumeusaboh. Péng nyang na bak Nabi, Nabi ka ureueng gasien, geubagi keu aneuk yatim, geubagi keu fakir miskin. Geutanyoe umat Nabi Muhammad, meunyoe malam nyoe taneuk teuladani Nabi Muhammad, meunyoe geutanyoe malam nyoe taneuk teuladankan kiban jiwa Rasulullah, maka malam nyoe tamulai. Islam kuat karena sosial kuat. Meunyoe tanyoe gadoh tameupeusalah-peusalah, han tatem berbagi kasih sayang, maka Islam makin lama makin tenggelam. Lagèe tapeugah bunoe, nek tanyoe ka lheueh geubloe kapai. Na lom karab tuwoe ku. I Jakarta 26 kilo, méuh bak Monas, nyata ureueng Aceh nyang han sép méuh meukawen, jak cok bacut. Na peue-peue jak cok. Sabab lawét nyoe kudeungoe teungoh viral masalah roh bukon lé pakon, roh bukon ureueng nyan lhèe-lhèe manyam teungoh tulak aju ilèe. Memang nyan nyoe mah, bèk neupeumahai lé. Tanyoe lakoe, tanyoe calon linto, tanyoe dara barô jeulamèe bèk meuhai talakèe. Tanyoe linto, mè jeulamèe beujai. Ha, ka nyan ka. Adé ka? Ha, tanyoe peurumoh, tanyoe ureueng inong, bèk peumeuhai méuh. Lé calon lakoe, mè méuh beuleu, bèk ata talakèe. Seunang kon bak méuh. Mulia droeneuh ureueng inong kon bak le jeulamèe. Le tangieng awak meuhai jeulamèe 3 buleuen cre. Paki. Sabab droeneuh ibloe. Padum ayam? 20. Na kuitansi. Nyan lagèe keuneuk peubloe. Meuhai. Itanyoe ureueng agam, mè méuh beujai, sabab nyang tamè keu peurumoh teuh. Nyan péng nyan treuk tameuudép-udép, méuh nyan keu modal keu pangkai. Han, insya Allah Taala, meunyoe lagèe nyan cara tameuudép, jalan. Bèrèh. Ha, bèk lé geutanyoe sabe-sabe salah filem. Ha, dawa uroe seupôt. Bèk lé tameudawa. Nyang ka pakat tapeubuet ju ilèe. Ha, maka malam nyoe, ha, nyoe hana kupeugah-peugah ba ilèe teungoh kupreh keureutah. Ha, ci mita aju, meunyo ka leungkap mandum, lakèe mandum, ci bileueng bagah-bagah padum meurumpok, meunyo dit that meurumpok, poh 12 piôh ju. Nyoe lawét nyoe, trép hana trép pidato meunurot seudeukah. Le seudeukah nyan trép buah ba. Le trép usaha beugöt bacut. Meunyo teukeudi seudeukah 2-2 juta, nyan haba lagèe haba nyan ju. Tameudoa beujai malam nyoe, insya Allah le. Meunyo dubnoe ramé ureueng le. Ha, Rasulullah, lôn lapor bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, ramé umat droeneuh empat." Na ci ngieng, "Ya Rasulullah, nyang teuh nyoe, nyang teuh göt." Nyoe ilôn nan teungoh lé buet kulai nyoe. Nyoe lagèe ureueng peusapat batèe lam krueng geuneuk asah keu batèe cit. Nyoe malam nyoe teungoh kumita batèe cit, man lam krueng ka hana taturi. Malam nyoe kukira ureueng droeneuh calon-calon batèe cit nyoe. Kuasah sineuk-neuk. Nyang teuh nyang jeuet keu batèe, ka ikat keu cit. He, sabab nyoe teungoh tapiléh, teungoh tapiléh ureueng gèt-gèt. Nyang teuh ureueng gèt, nyang reuncana peugèt udép gob peugèt, nyan gèt geutanyoe. He, meunan. Seumoga nyang lôn peugah nyoe droen muphom, tameudoa bak Allah, péng droen malam nyoe beurhot jatah keu rumoh aneuk yatim. Sabab teuka meusapat treuk ka hana taturi lé. Ataupun rhot keu rumoh fakir miskin nyang geutem ibadat. Ha, sabab tanyoe nyang tapiléh meunoe lam BMU nyoe, nyang tapiléh ureueng tem ibadat. Meunyoe ureuëng hana geutem ibadat, nyan tapike lom. Putra tapike lom na giliran selanjutnya. Sabab tujuan tabantu bék sampai jeuet keu desya. Nya. Semoga bisa dimengerti, bisa dipahami. Jeuem poh 12 kureueng 20. Poh padum mak tapiôh? Nyoe nyang kana poh 12 kureueng 20. Poh padum tapiôh? Poh 12. Nyang poh 12, 40 minét treuk. Meunyoe poh 1, ta-eu seudeukah ilée. Ya. Dan teukeudi meunyoe neupeugah pakon siat ma biya, hai peue siat, poh 10 pun mulai ngon lôn pun, teungoh 10 pun. Teungoh 10 nyan ka roh lôn. Santôn aneuk yatim bunoe dakwah cit. Ha, dakwah ngon buet teuh, nyan bunoe dakwah cit. Nan tukon Teungku Keuchik geugantoe. Idroe kon hana kungieng lom keuchik klik nyang keu malam nyoe. Kok lumi até keuchik droe. Musok-musok geumoe. Ipai dalam. Ukuran geuklik han jeuet geupeugah haba nang keu jeuet neuyue ék geulantoe. Alhamdulillah ya Allah, neubri peumimpin, peumimpin kamoe, peumimpin nyang lumi até. Weueh. Teuharu neuh. Bahagia teuh. Meunyoe lagée nyoe sabe tapeubuet bahagia teuh. Insya Allah Taala meunyoe tatem peubuet göt laju-laju, nyoe geutanyoe akan geubri göt lé Allah. Man meunyoe teukeudi tapakat sambong, nyoe bék teulat-teulat that ma. Nyoe ilôn malam nyoe lôn lakée meu'ah, teukeudi meunyoe kadang-kadang ngon treuk lôn treun laju ataupun lôn pakat piôh lam tiba-tiba. Meu'ah beurayeuk syedara meutuwah, jaroe 10 di ateueh ulée, kon lôn peukeucewa ureuëng droeneuh, kadang idroeneuh mantong ék neuduek, lôn eunteuk lôn lakée idin lôn jak woe. Beuneumaklum mak meutuwah, nyang peutama seuhat ka hana, lôn jak-jak nyoe memang lôn jak mita keu rumoh ureuëng gasien, lôn jak mita keu rumoh aneuk yatim, watée ka sép péng tapeugöt lé saboh, kon péng daripada na proposal dan lain sebagainya, mutlak péng masyarakat. Bak BMU nyoe transparan, padub meurumpok seudeukah ilôn lôn bileueng, nyang pat mak kamera ubé raya. Nyoe kamera nyoe barangkaho deuh, nyang pat dikeue lôn kamera, di mana-mana malam nyoe geusimak. Meureutôh aneuk mata ureuëng. Nyoe malam nyoe padub meurumpok seudeukah, kareuna ilôn wajéb lôn bri thée, dit ngon le wajéb lôn baca. Nyoe malam nyoe trok u Amerika su lôn. Ureuëng geuikot deungon streaming, kareuna uroe nyoe ka canggih. Ureuëng nyoe geukalon dan meuneuteupeu lé droeneuh. Alhamdulillah, neumeudoa bak Allah Taala ramé-ramé, lôn beuseuhat, droen beuseuhat, lôn até lôn peugah barangkapeue keu ureuëng droen beuikhlas, lôn beuikhlas, droen beuikhlas. Uroe nyoe syedara geutanyoe nyang na di luwa nanggroe ka geumulai kalon bacut-bacut. Terima kasih wahai rekan semuanya umat Nabi Muhammad, bangsa Aceh yang mulia, nyang na di luwa nanggroe, nyang ka neujak jiôh neujak mita raseuki. Syedara meutuwah, neukalon syedara keunoe u gampông. Ramé syedara geutanyoe uroe nyoe membutuhkan bantuan. Ubé nyang na mudah neukirém, bék bak lôn neukirém, neukirém bak rekening BMU. Siapa pun yang ada di sana, maka tolonglah berbagi, karena rahmat Allah geujok keu geutanyoe dan geutamah watée tanyoe tatem bela, tatem bantu umat Nabi Muhammad yang berada dalam kesusahan. Aneuk yatim éh lam rumoh tireh, dosa ureuëng nonton. Nabi hana geupeuleueh rumoh droe geuh, berarti tanyoe salah meunyoe awai tapeuleueh rumoh droe, hana tapakoe keu rumoh ureuëng gasien ngon aneuk yatim. Óh lheueh nyan Allah Taala geupeugah, "Fawailul lil musallin," ceulaka ureuëng tinggai teulat seumayang. Nyoe sama dengan lhée droe keulompok nyoe geupeusaban lé Allah, geuanggap manusia ceulaka dikarenakan berkhianat. Peue takhianat? Takhianat agama Allah. Pakon tanyoe han tajok nyang geuyue jok lé Allah? Reuloh Islam karena le pengkhianat, anco Islam karena banyak orang yang berkhianat. Pat mulai pengkhianatan? Bak aneuk yatim. Tanyoe takhianat aneuk yatim, takhianat fakir miskin, óh lheueh takhianat pribadi teuh. Taseumayang hana teupat watée, asa taseumayang sigoe ngon meugrib, takada-kada keudroe teuh, alasan that, nyan beungéh keu Allah. Allah Taala geupeugah, "Nikmat nyang kujok kupeue kabeuh, pakon lalée that awak kah dalam dunia." Nyoe tanyoe mak mandum tanyoe akan maté, tanyoe akan tawoe bak Allah, tanyoe akan tapeutanggong jawabkan peue nyang na bak geutanyoe nyang pernah geutitip lé Allah. Maka di ateueh peukara nyan. Meunyo teukeudi kan treuk neuneuk tamah kadang. Ha, bunoe tanyoe ka lheueh neujok. Ha, kadang neuneuk tamah. Kadang-kadang bak neupike-pike keudroe nyan nyoe cit. Na péng kadang meu-10 ribèe treuk. Meunyo neuneuk tamah, neujok bak panitia jeuet, neumeureumpok ngon lôn siat treuk jeuet. Nyang insya Allah tanyoe tapeuna, tanyoe kon keu pribadi, beurani lôn lakèe kareuna kon keu lôn. Saya meminta untuk umat Nabi Muhammad. Keu syedara tanyoe, tanyoe umat Nabi Muhammad. Ureueng laén juga umat Nabi Muhammad. Inilah Islam. Beginilah Islam yang sebenarnya. Ureueng Islam adalah orang yang peduli kepada orang lain. Nan teuh hi lé ureueng Islam. Nyoe lôn bi gambaran malam nyoe bihu. Kon gambaran lôn jok. Gambaran nyang neupeugah lé Rasulullah. Kalau kita bertanya pada malam hari ini, tapi meunyo kupeugah ata nyoe panyang. Teureukah hana meudeuntée. Nyan, boh. Hai boh pun tapeugah lhèe-lhèe jeuem. Peugah haba trok lhèe-lhèe jeuem, teureukah 2 ribèe. Hai lé trok. Dak jeuem malam nyoe bèk na 2 ribèe, bèk na bileueng 2 ribèe brôk bak lôn. Ha, geuhôi meuto-meuto deungon péng grik. Kon hana yum péng, sakét até ku ureueng kriet. Hana kriet kamoe ya, kamoe nyoe hana kriet meuh. Teuma kamoe nyoe ureueng gasien, ureueng Islam hana nyang gasien. Ureueng Islam mandum kaya. Kita punya Allah. Bèk tapeugah droe teugasien lam donya nyoe, kon inoe teumpat teuh. Nyang bit geukira gasien, putôh-soe keudéh. Trok lam syeuruga teungku hana sapeue na. Inoe geutanyoe tapiôh siat. Rumoh tanyoe bit-bit idéh lam syeuruga. Idéh nyang peureulèe tateumanyong. Na asoe kama teuh, pat taéh trok keudéh. Ék geubi kasoe keu geutanyoe lé Allah. Hana kasoe inoe donya beutan nyoe keudéh. Bèk peugah-peugah hék. Jangan katakan lelah. Adak hék beurangkaban hék. Tanyoe payah woe rumoh. Nyoe kon rumoh tanyoe. Tanyoe inoe tameuranto siat. Geuyue peusapat modal lé Allah untuk singoh geutuka lé Allah amal keubaikan geutanyoe geutuka deungon asoe syeuruga. Nyan lé beumuphom. Man geupeugah biya tameuseudeukah barô le pahala, barô na pahala kon beu-ikhlas. Beutôi jipo. Barô na pahala beu-ikhlas. Teuma meunyo tapreh ikhlas, tika tatudub. Padub ikhlas, 1000. Meunyo 5000, nyan na ikhlas daleh. Meunyo roh meutiek ôn 10.000, timalai deungoe-deungoe teuh. Hana peue-peue. Bèk yo neuka hana ikhlas nyan hana pahala. Meurumpok pahala bak ikhlas. Huköm peue ikhlas droe sunat. Ikhlas nyan sunat. Poh kriet, lawan kriet, lawan liet wajéb. Meunyo tajok 1000 ikhlas, tajok 5000 ikhlas, tajok 10.000 ikhlas. Na ôn 100.000 langkeh teuh. Meunyo tajok, seutrok teuh. Bah seutrok keudéh. Na pahala mah. Na pat bak lawan kriet. Ureueng kriet han tamong syeuruga. Meunyo ubé dhui po na kriet até neuh keu hareuta, meunyo droeneuh neupeutheun ata nyan beu, neupeutheun kriet, sayang keu hareuta, sayang keu beurangkapeue nyang na lam donya nyoe, nyan droeneuh ka roh neusayang nyang geularang lé Allah. Pakon ureueng kriet hana tamong syeuruga? Karena kita mencintai harta, tidak mencintai Allah. Ureueng kriet hana tamong syeuruga. Geubri pahala watèe talawan kriet. Berarti tanyoe ka talawan nyang geuyue lawan lé Allah. Karena kriet nyan musoh geutanyoe. Dasar kriet buet Iblih ngon buet nafsu. Berarti watèe talawan kriet, nyan geutanyoe ka talawan Iblih, talawan nafsu. Nyang keudua, meunyoe ikhlas, saboh sagai pahala kadang bak ikhlas nyan. Tapi 'oh watèe tameuseudeukah nyoe tapeusak hok. Kana ladôm ureueng geukheun. Ikah meunyo hana péng lam kawan ramé kheun. Ikah meunyo hana péng, meunyo hana breueh ka jak bak lôn. Bèk kajak lakèe bak ureueng laén hai bi. Sabab ikah nyang na lam donya nyoe nyang syara ma keu lôn tok. Meunan takheun, tapi hana geuteupeue jak laén geujak sit. Ék na pahala geuh meunyo lagèe nyang geumusoh. Na cuba? Hana. Na ureueng geukheun, meunyo teukeudi hana péng kah, nyan lam kawan ramé geuboh lam keudè kupi. Geupeumalèe gob, lé malèe, hana malèe ho. Peue kah ka tahe? Ka lheueh ka jép kupi. Golom. Mami hana péng, peue keunoe gata kupi? Kuduek-duek siat. Boh kupi saboh, ka jeuet lôn bayeue. Geukheun lé ureuëng sidroe, ka jeuet lôn bayeue. Nyang ka pajoh kuéh-kuéh, sabab lôn cara bu keuh. Tapi ipajoh. Até geupajoh nyan seunang geuh. Geutanyoe su droe sagai lagée nyan. Ék na phala, mantong. Pat phala, bak peuseunang até ureuëng. Luwah that Islam nyoe kah? Mantong geubri phala lé Allah. Geutanyoe bak tameuseudeukah malam nyoe hana ikhlaih, tapeusahom. Kadang na ureuëng lam kawan nyoe keuneuk peusoh dompet malam nyoe, ci peusoh bah. Teungoh uroe kiamat meunyoe kon, tapeutupat idéh. Meunyoe pun tameudawa, hana keuputosan idéh tapeutupat teungoh. Meunyoe salah, tatanggong jaweueb. Seunang até aneuëk yatim, seunang até ureuëng gasien, kareuna na péng geutanyoe tajok keunan lé ureuëng nyan geurumpok seunang siat, bahagia geuh hana geuteupat peugah, meuploh phon ka geuéh lam rumoh tireh, dudoe meugantoe ngon seng barô. Teuingat-ingat, teukhém sang-sang lam istana geuéh. Bahagia umat Nabi Muhammad, isinan keuh tanyoe tatamong dalam syeuruga. Na ureuëng teungku nyang lagée nyoe. Allah Taala hana kriet geuh. Islam nyoe luwah. Maka ureuëng Islam, Nabi neukheun, nyang göt bék lagée nyan. Kriet bék na, bahasa bék teukabu, ikhlaih geutanyoe peuhasi. Kiban cara? Ngon tabeuet bacut-bacut. Tujuan jak beuet ngat teujaga droe, ngat teujaga agama, bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Uroe nyoe Islam ka reuloh, pakon reuloh? Kareuna hana lé iéleumé. Pakon hana lé iéleumé? Kareuna hana ureuëng jak beuet. Tapi di Aceh ngon Indonesia mantong kong Islam. Peue teuma mantong kong, dakwah mantong na lagée nyoe. Bak gob teungku gohlom teuntée. Kadang sipeuna tan lé. Pakon di Aceh mantong na lagée nyoe, di Indonesia mantong na lagée nyoe? Kareuna i nanggroe geutanyoe le pesantren. Nyang peutheun agama, iéleumé pesantren. Keunapa meusti pesantren? Di dalam pesantren ilmu nyang geuajarkan lé Rasulullah. Donya nyoe hana payah peutheun. Adak jalan nyan hana meuaspal, udeb teutheb. Masa Iskandar Muda, bék ilée tapeugah na moto, meuhonda tan, hana cit meuninggai ureuëng. Udeb. Cuman nyan fasilitas geubri lé Allah. Nyang hakikat nyang brat peureulée adalah agama beuna. Wabil jahli mawatul Islam. Deungon keubodohan, Islam nyoe maté. Bahkan gadôh, bahkan gadôh. Watée ipeugah lé gob nyan kon Islam, geutanyoe han tateb, geutanyoe bagah that tapatéh. Buktinya, uroe nyoe na ureuëng nyang hana lé aman ngon Islam. Tanyoe ureuëng Islam, aneuëk tanyoe Islam, lakoe tanyoe Islam, dan geutanyoe ét malam nyoe mantong tapeugah droe Islam, alhamdulillah. Tapi na di antara geutanyoe malam nyoe nyang hana aman deungon Islam. Kiban hana aman? Contoh, nyoe ada bék na inoe gampông nyoe, tameudoa bék na. Contoh, teukeudi meunyoe na, bék lé na. Lheueh tapeugah nyoe. Tameudoa bék na dan hana, yakin lôn hana. Inoe gampông tanyoe nyoe Islam mandum nyoe kah? Na lagée agama inoe gampông? Hana saja ureuëng, bukan mulai mandum. Na nyang kon Islam? Islam mandum kah? Na ureuëng bloe buntut gampông? Ya Allah. Astagfirullah ya Allah. Nah. 2.230.000. Nyang ka na donasi untuk pergerakan BMU 2.230.000. Berarti idong pidato malam nyoe ét poh 12. keucuali na ureuëng kheun tamah. Padub treuk tamah? 800 treuk. Untuk taék bak 3 juta hana le lé, 800 treuk. Lapan droe ureuëng sagai peureulée. Ketua pemuda 100. Hai nan ju nyang kana péng that. Hai ketua pemuda gaji tan. Pane gaji ketua pemuda mahum leh na. Ina bak ketua pemuda. Nyoe peugah mulod nyoe péng pribadi, péng gampông. Pasti na leubeh. Panitia pulang péng keu lôn malam nyoe 800 ribée keu rumoh bembu. Nyan na hana kutem syara lé ngon awak kah. Hai péng gob i gob dumpeue keu gob pun tapeukriet droe teuh. Leubeh péng. Hana ciep nyoe bak kaplot dana. Baroesa ban lheueh ka tarék. Tahap lhée barô wai teuken. Lôn ureuëng tuha gampông di kudu buah. Meunan pike teungi-ngi kutrok keunan, han bangai kutrok keunan. Ha, kana péng, 800 treuk na. Boh nyoe, teugohlom talanjut. Poh 12 kureueng 5 minét. Ho panitia kah, na péng 800. Meunyo hana kajaweueb, kutreun poh 12. Nyan nyoe kon geuretak, kuwoe. Na woe yue teungku, hana payah kayue. Teuka kupeugah-peugah ka bunoe ka tawoe. Ina péng 800 treuk. Ho ka, pat. Na, na. Kon ina péng? Na. Awak batée nyoe sigroe hai. Adak hana ka, adak neukheun hana, meuteuk teukeudi neupeugah hana, han kupatéh. Meunyoe buet peusahok sibak awak batée peumli. Rubah ubé abéh. Nyang han sép tuléh nyan bak awak batée phon. Nyang ka jeuet meunoe teusabe-sabe. Tapi peusahok bak gét hana peue-peue. Nah, bahkan leubeh. Leubeh bak 800 nyan, ilôn lé yakin leubeh nyan. Ti ureuëng Islam mandum inoe. Umat Nabi Muhammad, tatuboh keusalahan geutanyoe malam nyoe. Ureuëng syik geutanyoe meununggu bantuan aneuëk ipat di alam barzakh. Gampông ka lheueh geukeubah neuheun cukup luwah. Ata ureuëng syik teukeubah nyang hana geudho teuh keuneuk meuninggai geuh. Ingat keu aneuëk, nyang malam nyoe tajok bacut-bacut sapo treuk, siat treuk. Ureuëng Islam ka, nyoe ka kusambong, sabab ka na ureuëng awak tanggong jaweueb. Tapi mak, nyoe teukeudi meunyan treuk kan, lôn lakée idin, bék-bék neukheun-kheun sapeue. Sabab nyoe hék cukup hék ka. Lôn teubiet malam jih, malam Rabu, malam Rabu lôn teubiet di rumoh. Nyoe inoe hat, hana kungieng aneuëk kulom, can sang na, sang. Nyan jai keu lé peurasaan ku. Teungoh di rayeuk, koi hei ôm nyoe nyang yo ku. Hei, hei ôm lé aneuëk taweuet. Hana ituri teuh. Nyang céh, hai tu, kiban ya, hai pat ya, hai tu. Jaga jih. Teungoh keudeh. Tabeudôh keudeh. Ka teungoh jih, ngon pajan meurumpok. Nyoe ka padum malam kam wét-wét lôn bak jalan. Nyoe teungoh, teungoh that-that teuma meunoe. Hana lôn gantoe, hana lôn peucéh-céh suasana, nyang seubeutôi jih teuka seb leumah. Dari Keulibeuet malam Rabu, malam Hameh, dari malam Rabu, malam Rabu di Pidie, óh lheueh nyan malam Hameh di Keulibeuet, Pidie cit, óh lheueh nyan langsong u Banda, beungoh na acara gob, óh lheueh nyan lheueh leuhô, ka lôn plueng siat, na lôn lapor bak ureuëng nyoe lôn meudoa beuseuhat lôn, na acara i Sabang dua malam, barô lôn balek keunoe, lôn balek blah noe, lheueh Maghrib. Beuet bak Masjid Barawi, lheueh Isya beuet di Labui, óh lheueh nyan bunoe beungoh acara Maulid ureuëng Panton Labu, ureuëng Jambu Aye di Banda Aceh, óh lheueh nyan lheueh leuhô na peurtemuan, nyang lôn peugah hana lôn éh-éh lom. Di teungoh nam tanyoe, lôn teubiet di rumoh, lôn woe keunoe batée. Inoe nyang hawa lôn, adak jeuet bék lôn jak saho lôn istirahat ju ilée siat. Lôn istirahat ju inoe singoh tateumiki lom, man han jeuet. Kareuna siat treuk payah lôn balek u Banda lom. Singoh beungoh acara bak majlis bak Komplek Putri, Dayah Ulée Titi. Acara teungoh beungoh, idéh di Banda payah balek lom keudéh kok han trok, sabab jeuem poh 9 acara. Dari Banda Aceh, dari Ulée Titi, dari Lam Suyun leh, ha, dari sinan, beudôh, lheueh leuhô payah lôn plueng u Matangkuli karena acara gob di Matangkuli. Namun doa beuseuhat lôn bék na halangan sapeue, cuma nyoe teukungieng ureuëng lhée-lhée droe ka deuh. That geumpa sidroe ku. Teungoh kujak kumat lé. Peugah biya, geumpa. Padahai kon droe ku kureueng darah that. Geumpa lokal. Geumpa sidroe lôn. Cuman nyoe ata di ata ka tateupeue, ka tateuoh. Meunyoe droe malam nyoe neutanyong, "Adakah saya ini muslim?" Maka Nabi menjawab, "Ya Rasulullah, nyoe ureuëng Islam lôn." Neutanyong lé Nabi, "Pakon meunan tatanyong?" "Ya Rasulullah, lôn gohlom gét lôn tuoh, kiban ilée nyang geukheun ureuëng Islam biet-biet?" Neujaweueb lé Nabi, "Nyang ka jeuet bunoe kan? Watée lôn tanyong, na ureuëng nyang peubuet salah inoe. Contoh, ureuëng peubuet nyang meulawan huköm Allah. Roh lôn tanyong, na ureuëng bloe buntut inoe i gampông nyang meuri hana mangat peurasaan lôn. Na ureuëng kheun, ramé dan na. Putra teuma nyang jeuet keu masalah ngon lôn, bunoe putra tapeugah, tanyoe nyoe ureuëng Islam, teutapi ramé ureuëng Islam uroe nyoe ka hana aman lé deungon peuraturan Islam. Droe keudroe teuh han aman ngon peuraturan droe teuh. Meunyoe ka tapeugah droe teuh Islam, berarti tanyoe beutateurimong keuputosan Allah. Judi buntut nyan hareuem karena taruhan. Soe tukang peuhareuem? Allah. Teutapi meunyoe malam nyoe, meunyoe na ureuëng geubloe buntut, lôn peugah meuseue lôn, "Bang, bék lé neubloe buntut, nyan hareuem, desya teuh. Tanyoe ureuëng Islam, umat Nabi Muhammad, bék tareuloh Islam droe keudroe teuh." Pakon reuloh? Karena hana tatuoh huköm mungken, ataupun tapeulikot huköm. Nyang teujadi keujanggalan nyang lôn keuneuk peugah, na ureuëng malam nyoe han puas até keu meunyoe lôn peugah lagée nyoe. Beungéh keuh? Boh ka Teungku. Meunyoe lôn kubloe buntut, peue urusan ngon droeneuh? Geukheun lagée nyan? Nyan kutanyong lom, na ureuëng kheun? Tanyoe hana tabloe, na kheun ha. Nyan ureuëng nyan cukup sakét até keu lôn. Peue urusan droeneuh nak lôn bloe buntut? Lôn jaweueb, kon lôn urusan. Lôn peugah, karena amar ma'ruf nahi mungkar geuyue. Karena nyan buet salah, adak beungéh neuh lôn teutap lôn peugah. Karena nyan tugaih lôn. Nyang peurtama nyan tugaih droe lôn, dan nyan kon tugaih lôn mantong, tugaih ureuëng droeneuh. Apalagi ka neuundang lôn keunoe, nyang undang adalah aneuëk droeneuh. Bék tapeugah buntut toe, tang-tang na laporan, na peulaén lom. Inoe gampông tanyoe, soe ramé ureuëng seumayang ngon hana? Hana tajaweueb lé, sang tan mandum. Meunurot droeneuh teupeu mak soe ramé? Ramé hana? Ramé hana. Meunyoe tapeugah ramé hana, seudangkan bunoe ka lheueh tapeugah beda ureuëng Islam ngon ureuëng kafé bak seumayang, nyan ka beungéh ureuëng laén lom meunteuk. Inoe gampông tanyoe soe ramé ureuëng buka aurat ngon tôb aurat? Meujan-jan ramé teuh ha. Hai meunyoe malam nyoe tutôb mandum. Meunyoe tanyoe ureuëng tinggai binéh pasi, tika tadeungoe. Buet tagun sira. Alasan likot, reuet, lahom mih. Ka meunan-meunan ju. Alasan cuma. Itu cuma alasan. Nyang taneuk peugah, kenapa kita merasa tak aman dengan agama droe teuh? Neuneukheun meuseue droeneuh, "Teungku, bék neujak urusan buet lôn. Beda tanyoe, beda Islam dua teuh." Hana beda, Teungku, Islam saban. Islam ata geumé lé Nabi Muhammad saban. Islam nyang geupeutreun lé Allah Taala saban. Makanya dalam aturan tanyoe tameuagama, sigohlom tapeugah droe teuh Islam, buktikan dulu kita tahu siapa Allah. Ya, lagée nyan. Awaluddin ma'rifatullah, dasar agama turi Allah. Meunyoe tanyoe hana taturi Allah, tanyoe hana agama. Watée hana agama, peue teuma makna hana agama? Hana taturi aturan nyang na dalam agama. Meunyoe ka taturi Allah, tanyoe na agama. Nyoe barangkasoe meunoe aturan. Siapa yang telah kenal Allah, maka kamu mendapatkan agama. Agama apa? Inna dina indallahil Islam. Agama nyang na bak Allah adalah agama Islam. Dalam Islam, tanyoe tateupeue mandum. Sembahyang lima watée wajib, puasa wajib, cok ata gob hareuem, meuupat hareuem, kheun keu gob hareuem, ilanya gob hareuem, peungeut gob hareuem, riba hareuem. Óh lheueh nyan, peue nan ni, menzalimi hak orang lain hareuem, meucewek hareuem. Peue teuma makna meucewek? Berhubungan seorang laki-laki dengan perempuan, istilah uroe nyoe pacaran, ataupun meucewek dalam bahasa Aceh. Antara sidroe ureuëng agam dengan sidroe ureuëng inong nyang kon mahram, tameuduek-duek, tameupeugah-peugah haba, ata nyan hareuem. Óh lheueh nyan le peue-peue laén lom nyang han tatu, jai that-that. Meunyoe aneuk muda nyang galak meucewek malam nyoe ikheun keu lôn. Teungku, droeneuh uroh buet droeneuh. Bèk neujak uroh buet lôn. Muma ku hana geuuroh lôn. Kon hana geuuroh nyan. Ma keuh hana geuturi kah. Meunyoe geuturi droe keu aneuk geuh geuuroh. Ataupun beu geuuroh. Ka lheueh ka kheun barangkapeue keu mak geuh, bèk kapeuteubiet narit lagèe-lagèe nyoe. Kenapa kita orang Islam alergi dengan Islam? Toh contoh alergi dengan Islam. Lagèe tapeugah tanyoe, na ureueng geukheun, masalah lôn kubloe buntut nyan hareuem. Ka keuh hareuem keudeh. Peue na desya droe, meudesya lôn. Bang, bèk meunan dalam babah geutanyoe. Bèk ilèe bak babah meulaté teuh bèk lagèe nyan. Pakon? Meunyoe lagèe nyan rôh takheun, berarti tanyoe ka tapeuhaleue ata hareuem. Peue soe-soe, na'udzubillah, takot-takot meugrob u luwa agama. Tabloe buntut, keunong tan, talo ata kana. Talo, talo biet-biet lom. Peue soe-soe, kôb rôh meuteubiet u luwa garéh. Óh lheueh nyan nyang taneuk peugah lom, pakon tanyoe hana aman deungon agama geutanyoe? Sudah banyak orang yang alergi dengan Islam. Kenapa bisa alergi? Karena tak mengerti Islam. Wajar Nabi neupeugah, "Bil ilmi hayatul Islam." Ngon jahé, "Wa bil jahli mawatul Islam." Deungon jahé maté Islam. "Wa bil jahli hayatul Islam." Ngon ileumèe udép Islam. Meunyoe ileumèe agama ka maté lam gampông, nyan agama lam gampông nyan udép-udép maté. Nyoe kon. Watèe ditawarkan lé kafé nyang hana galak keu Islam, na ureueng teurimong. Contoh, aneuk muda uroe nyoe, aneuk-aneuk geutanyoe, hai kon aneuk muda tanyoe tok, aneuk-aneuk muda laén, beurangkapat, karena jiwa mantong muda, galak hura-hura, duek wak wifi, trok suboh, putra buet inan, kon jak seutôt ayat Quran. Main game keudroe. Main game, main ludo, main nyoe, main jih. Lalè. Pakon lalè? Karena hana ibeuet Quran. Na ibeuet, hana itu'oh muphom. "Wal asri innal insana lafi khusri." Hareuem teungku boh-boh watèe. Allah Taala geupeugah, dari jameun keu jameun manusia nyoe lalè. Lalè pakon? Lalè hana ileumèe agama. Sehingga rôh peulalè droe ngon donya. Allah ka lheueh geupeugah, "Meunyoe ka peuhabéh umu, kon bak ata nyang galak lé, kah nuraka pajoh keu singoh." Lafi khusri, dipastikan kamu kalau tidak bertobat, tidak diterimakan tobatmu, han kupeumeu'ah kah, lafi khusrin, tinggai kah lam nuraka. Tapi na ureueng uroe nyoe hana puas até gata lôn peugah nyoe. Meuribungéh geuh, bèk neujak urusan lôn. Hai syedara meutuwah, kon lôn urusan. "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Kon lôn galak lôn urusan, teutapi Allah Taala geuyue. Meunyoe droeneuh muphom lagèe muphom lôn, lagèe nyoe cit neupeugah haba. Adak beuneuteunak ku malam nyoe, neuancam malam nyoe, beurangkaban neupeulaku lôn malam nyoe. Lôn ata nyoe teutap lôn peugah, bahkan ka lôn kupeugah baroe jih-baroe jih, jangankan seuhat ku lagèe nyoe jeuet kudong, teukeudi meunyoe seutrok ku, geupeuseutôk lôn lé Allah, geupeuleumiek badan lôn lé Allah, Lidah lôn mantong jeuet kupeugah, nyang ata nyoe teutap kupeugah. Uroe nyoe kubuktikan saya ini bukan pecundang. Saya bukan pecundang dan saya bukan pahlawan, tapi saya ingin berjuang menyelamatkan apa yang bisa diselamatkan tanpa menunggu menyelamatkan semuanya. Nyoe kon sombong. Kon sombong, hana sombong. Pakon ilée lé ureuëng nyang ka jeuet keu mubalek ataupun lé teungku-teungku imlak i gampông lagée Teungku Imum, ék geumok pép-pép sabe-sabe bak mi. Pengumuman, pengumuman. Nyoe ka suboh. Watée suboh 5 minét treuk. Nyang gohlom neubeudôh ka jeuet neubeudôh. Nyang ka neubeudôh neutueng udue, neujak u meulasah neuseumayang. Na pengumuman nyan i gampông nyoe. Nyan nyang that. Nyang meuri tanyoe hana soe seuôt meusidroe sabah na. Nah. Ha. Goi meumoho. Hai geupeugah lé kada. Tapi na ureuëng ikheun. Nyang nan petugas teutap nyang payah geupeugah. Karena nyan amanah. Lagée Rasulullah watée geupeugah jameun ipicrok lam gampông, adak picrok peugah lom. Ipoh, adak ipoh peugah. Ipeumaté, adak maté peugah. Pakon? Leubeh gét maté geutanyoe daripada maté agama Allah. Maté geutanyoe hana masalah. Nyang geupeuhareuem lé Allah Taala maté agama. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Kah beumaté keu keudeh, nyang bék maté agama lôn geupeugah lé Allah. Lagée nyoe teungku peuraturan. Ilôn meunyo teujadi barang-barang kaban, ata nyoe teutap lôn peugah. Pakon payah tapeugah? Karena muphom. Adak barang kaban takheun barang kapeue teungku seumeubeuet i balée meuteue. Na gurée geutanyoe geuseumeubeuet i balée. Ramé gurée-gurée tanyoe inoe i gampông. Geuseumeubeuet i balée. Geupeubeuet aneuëk geutanyoe. Ibeudôh aneuëk ilaporan kangkot. Tabeudôh geutanyoe takheun barang kapeue keu gobnyan. Gobnyan teutap lagée droe geuh. Geupeugah lom. Kenapa? Nan tukon pakon? Nyoe kupeugah aju keudeh malam nyoe. Nyoe pat kitab. Ikeue lôn, bak jaroe lôn. Meutuléh dalam hadis Rasulullah, "Wa wailul lil alim minal jahil min haitsu la yu'allimuhu." Nuraka wailun geupeugét phon lé Allah Taala keu ureuëng muphom agama. Pakon geupeugét nuraka wailun keu ureuëng muphom agama? Artinya akan geupeuduek ureuëng nyang muphom-muphom nyoe lam nuraka wailun. Pajan geupeuduek? Óh watée ureuëng muphom han geutem peugah agama keu ureuëng nyang gohlom muphom. Lôn meuteumé malam nyoe kuthom-thom tutoe. Lôn jak keunoe lôn mita syeuruga. Droeneuh jak keunoe, nyoe ka poh 12 lewat, ka poh 12 lewat 15, hana neuwoe lom mantong neuduek ateueh tanoh, pakon tajak mita syeuruga. Na peuraturan untuk hanjeuet woe-woe? Hana. Man pakon hana tawoe? Ada rasa cinta kepada Allah, ada rasa cinta kepada Rasulillah. Nyang kayée hana tawoe. Ilôn hék cukôp hék, adak hék teutap kupeugah, adak hék teutap kumeujaga, adak hana su teutap lôn paksa. Kenapa? Karena hidup ini hanya sebentar. Jangan pernah katakan lelah, karena sebentar lagi kamu mungkin akan pulang. Lôn nyoe mungkin payah lôn woe. Dan adak kon mungkin, pasti saya akan pulang. Pulang ke mana? Pulang pada hakikat yang dijanjikan lé Allah. Kon puwoe keunoe lam donya, woe nyang geukheun woe, geupuwoe pada teumpat nyang seubeunarnya. Iho u alam barzakh. Lagée nyoe syedara meutuwah. Kareuna lé gurée-gurée geutanyoe ureuëng malém nyoe ka geudeungoe langsong, geujak seutôt keudroe, geujak beuet u dayah, geuteupeue dudoe masalah. Akhirnya, walaupun ilakée poh lé ureuëng, walaupun diilanya geuh lé ureuëng meuseu, hai teuh diilanya pikeran, ipeususah lé ureuëng, gobnyan teutap bak thot. Gobnyan teutap pada peujuangan droe geuh. Pakon? Maju keunan, mundur keunan. Geumaju, iteuna, geumundur, nuraka. Lebih baik pilih teuna daripada berhadapan dengan neraka Allah. Meunoe-meunoe. Nyoe adak jeuet, nyang ka salah syedara meutuwah neupiôh. Bék neupeubungéh droeneuh keu lôn. Kon lôn jak seumalée droeneuh. Mandum na salah lagée tapeugah bunoe. Geutanyoe tabloe buntut, siuroe paleng tabloe keu galak-galak 2000. Adak galak-galak teutap hareuem. Beurangkasoe nyang peubuet desya ata nyan hareuem. Yang perlu saya katakan, yang perlu saya ulangi, kenapa kita tak merasa aman dengan agama geutanyoe? Pakon hana aman? Inilah keuseunangan nyang na bak ureuëng kafé. Ipeupake geutanyoe Teungku, ipeudawa geutanyoe. Nyoe bék neupeubungéh droeneuh keu lôn, teutapi berterima kasih geutanyoe mandum keu Allah. Ilôn pih berterima kasih, karoh lôn peugah, Idroen juga berterima kasih Allah Taala geupeureumpok tanyoe malam nyoe. Mungkin Allah Taala geuneuk seutôb keujahatan nyan bak geutanyoe. Meunan jih keujadian, Bu. Maka meunyoe teukeudi neubloe keuneuk neucok ata nyan meunan, neubloe breueh neupuwoe u rumoh, aneuk droen nyan ipajoh ata hareuem. Watée ipajoh ata hareuem teungoh karu ngon droen. Karena meunyoe na darah, darah hareuem lam badan, tanyoe han tamong syeuruga, Teungku. Di donya nyoe meunyoe mata udeb brok akai, nasiyatin kadzibatin khati'ah dalam Al-Quran. Kalau ada darah yang salah, darah yang hareuem dalam tuboh tanyoe, nyan akan terjadi banyak kebohongan dalam udeb tanyoe, geupeugah lam Quran. Oleh nyan kadzibatin, tanyoe le that kebohongan, khati'ah, akan salah tacok keuputusan. Kiban salah tacok keuputusan, tanyoe sabe-sabe tapeubuet dalam buet nyang meudesya nyang jeuet keu beungéh Allah. Watée na ureuëng peugah nyang beutôi bak geutanyoe, beungéh teuh. Nak meudeh bék tapeubungéh droe, payah takheun cara meutuwah, terima kasih karena ka neupeugah lôn uroe nyoe ka sadar. Neumeudoa bak lôn, neumeudoa keu lôn, bék sampai lôn lom dalam bak buet thot. Lagée nyoe nyang beutôi, Teungku. Teuma agama nyoe kadang-kadang, watée ka lheueh tapeugah, lé ureuëng han ék geupeubuet langsong, nyan bunoe lagée tapeugah bunoe. Maka pelajarilah kita banyak salah. Meunyoe tabi darah hareuem keu aneuk, teungoh aneuk nyan ilawan geutanyoe. Uroe kiamat nyang bahaya. Nan tong bahaya uroe kiamat? Ayyu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih. Saboh titek na ata hareuem dalam badan. Siôn bulée hareuem bak tuboh nyang jeuet daripada ata hareuem. Ubé ujong puréh, ubé ujong jarôm, na asoe nyang itimoh kareuna péng hareuem. Peue geujaweueb lé Nabi nyoe ka talôn jaweueb, "Fannaru aula bih." Maté geutanyoe, ata hareuem mantong bak badan, gohlom iteubiet u luwa. Maka singoh uroe kiamat, adak beurangkaban tanyoe ka lheueh na taibadat, teutab tamong nuraka ilée, keucuali ka geupeutobat tanyoe lé Allah. Dan meunyoe mantong na darah nyan, tamong cit, geupeutamong. Meunyoe ka geupeutobat lé Allah Taala bagi, oh, na cara, Teungku. Kiban cara? Ipok lé leumo lagée bunoe. Mang bunoe hana ireumpok-pok. Kadang si leumo nyang inak pok ureuëng bunoe. Ataupun ka meunan, teungoh tapeusieng eungkôt teusie, iteubiet darah. Nyan bék tateunak sikin sabab tanyoe masah. Lagon sikin palih. Meulimpah tajam, teusie jaroe-jaroe kée nyang sie beude. Putra si takheun, watée teusie jaroe takheun karu darah, "Alhamdulillah ya Allah." Hai peue alhamdulillah, hangku darah-darah ka iteubiet. Nyang keu nyan alhamdulillah. Kadang-kadang tanyoe bunoe beungoh na tameuseudeukah, seupôt tapeusieng eungkôt, ataupun bunoe na takheun astagfirullah, seupôt tapeusieng eungkôt. Allah Taala geuneuk peuamphon desya geutanyoe. Lam ileumé Allah Taala tanyoe geuneuk peutamong lam syeuruga, tapi hanjeuet tamong ilée kareuna na ata hareuem lam badan teuh. Nyan na cara Allah Taala untuk geupeutamong tanyoe. Kiban cara? Teusie jaroe nyan keuheundak Allah, nyang iteubiet neuniet cara meutuwah, nyoe ata hareuem, ka iteubiet ladôm. Rubah honda bak tajak, beukah asoe, neuniet laju keudeh bék beungéh keu ureuëng laén, dan meunan geuyue niet, "Alhamdulillah ya Allah, nyoe luka nyoe, kulét nyang teupluek, asoe nyang ka ipajoh lé aspal, alhamdulillah ya Allah, ata hareuem lam tuboh lôn ka abéh." Bék na teunak keuchik. Tanyoe ka mangat meunan. Tajak bak jalan, sabab jalan brok. Jalan geutanyoe, ha, hai 74 thon ka merdeka, dia aspal gohlom. Mampu taduek teuma inoe, tawoe keudeh ju deh. Peue tapeutheun, peue tapeutheun ide ngon lôn donya nyoe. Ka 74 thon merdeka, aspal gohlom na. Kadang di tanyoe nyoe hana rôh lam peta na. Na, ya na, na mungkin. Ha, hai na. Cuma nyoe gohlom peugöt. Nyoe keuh nyang tapeugah meunyoe sidroe peumeurintah hai peugöt. Tapeugah keudroe taju ladôm-ladôm bacut-bacut. Meunyoe tanyoe beungéh keu seupôt, ci treuk panyöt saboh sapo. Meunyoe beungéh keu gasien, ci meuseudeukah bacut-bacut sapo. Meunoe jawaban. Jawaban na, tapi tapeubuet hai, tapeubuet payah. Ka, kalau seandainya lagée nyoe tameusikap, nyoe göt geutanyoe. Berarti tanyoe nyan ka geupeuseunang lé Allah Taala, ka geuneuk peuamphon desya teuh. Bék beungéh teuh keu gob. Bék tapeubungéh droe keu ureuëng laén. Musibah, nyoe, tapi nyan geukeuheundak lé Allah. Allah Taala geuneuk peuamphon desya geutanyoe. Kalau seandainya kita sudah benar-benar jeuet keu ureuëng Islam, maka bak malam nyoe tapeumeuri ilée bacut. Kiban nyang geukheun ureuëng Islam? Nabi geukheun, Al-muslim man salama ikhwanuhu alal iza'i bil lisani wa bil fi'li. Nyang geukheun ureuëng Islam adalah orang yang mensejahterakan saudaranya. Al-muslim man salama. Orang Islam adalah orang yang mensejahterakan saudaranya. Di ateueh peue tapeusejahtera? Alal iza'i. Di atas hal yang menyakiti saudara geutanyoe. Ngon peue tapeulihara, tajaga? Bil lisani wa bil fi'li. Ngon lidah dan ngon buet. Muphom jih bagi nyang geukheun ureuëng Islam kon ureuëng tukang ilanya gob. Alangkah salah meunyoe na ureuëng peugah Islam agama radikal. Ureuëng Islam nyang beutôi, bék ilée tapeugah geujak cok ata gob, kheun keu gob han geutem. Dan deungoe mak, meunyoe droeneuh Islam, bék lé neukheun keu ureuëng sampéng rumoh. Meunyoe droeneuh ureuëng Islam, talôn ureuëng Islam, sama-sama tanyoe Islam, orang Islam adalah orang yang jangankan menjaga hak orang lain, perasaan gob teungku tajaga. Lagée nyan ureuëng Islam. Alal iza'i bilisani, lidah tanyoe seulamat daripada menyakiti ureuëng laén. Até tameututoe tanyoe hana beungéh gob, keucuali tapeugah ata beutôi beungéh keudroe. Nyan kon salah tanyoe. Teutapi lidah tanyoe nyoe hana tajak peuhina gob. Nyoe nyang beutôi. Ureuëng Islam adalah ureuëng nyang jaga keuhidupan ureuëng laén, di ateueh menyakiti deungon perbuatan. Watée tapeubuet-buet lé geutanyoe, hana meuilanya ureuëng Islam nyang laén. Teutapi meunyoe geutanyoe mantong tatem peusakét até gob, tanyoe uroe nyoe mantong tapeususah gob, watée tapeubuet lé geutanyoe meuilanya gob, nyan Islam geutanyoe gohlom rôh dalam Islam nyang Nabi peugah. Maka ubahlah. Ubah teungku bacut-bacut. Bék tapeutheun keusalahan nyoe. Meunyoe bit tameutem-tem, insya Allah tanyoe akan seulamat. Iblih akan meungalah. Iblih akan diatrét, geupeutalo lé Allah. Teumpat geutanyoe kon dalam neuraka. Iblih diusaha dipuwoe tanyoe lam neuraka. Itawarkan donya bak geutanyoe, biar geutanyoe geulam mata, biar seupôt até, ngat taseumiké taijok ijih, ngat tuwoe tanyoe keu akhirat. Maka bék lé syedara meutuwah. Lôn sabe na lôn peugah, dan malam nyoe lôn peugah bak droeneuh mak, tanyoe udeb lam donya nyoe cuman siat, bék lalée-lalée that. Donya nyoe pura-pura. Kiban hi donya nyoe, memang donya nyoe kadang lagak, tapi lagak donya lagak pura-pura. Karena syeuruga leubeh lagak daripada tanyoe, dan hana meutateuduek peugah pih lagak. Donya nyoe lagée tanyoe tamong lam mall. Tanyoe ka lahé keunoe donya lagée ureuëng geutamong dalam toko raya, nyang barang cukup jai dalam, serba mahal, serba lagak, cukup tari-tari pakaian di dalam, dumpeue beunda na di dalam. Tanyoe teungku meunyoe han sipéng, nyan sama deungon trok keunan hana tateupeue bloe. Pulom hana ileumé, keunong peungeut, ata-ata KW juga ipeugah asli. Lagée ureuëng bloe api. Api-api pura-pura, tapi peugah nyoe asli, nyoe ori peugah. Tidak tayang bak awak muphom, oh, ka keunong peungeut kah. Ureuëng galak, ileumé nyang that. Tanyoe tamong dalam mall, nan turi mall lé benteng kan, mall nyan kan ayat Quran, kan hadis, mall nan tebu. Kami hana neupeugah, ngaku peugah. Na mall inoe batée. Nan teupeu man mall lah. Hana. Ho kanya, ka peurunoe macut keu siat. Pèk sapeue tan geuteupeue. Alah, hai kupike, rok meunyo duduk nan hai kupike ya. Abéh bangkai teuh. Hai. Kidée raya nyang meutingkat-tingkat. Trok bak asam pliek na i dalam meukat. Meunyoe tajak keunan, beurangkadup tamé péng, anseb. Meunyoe ukuran kaya geutanyoe. Nyan bak mall nyan, renyun, hana payah ék. Iplueng-plueng keudroe. Nyan ban tadong inan kan. Meunyoe tanyoe ureuëng crông tajak keunan, tajak-jak. Kadang. Kadang. Hai tanyoe ureuëng gampông pat tatu'oh renyun plueng ah. Nyan ban tadong inan ban tapeuduek gaki kan. Ha, ijak lé tabe ju ék keudroe. Gata jai ata nyan inan mandum renyun lagée nyan. Taneuk treun dong idéh mai, peutreun keudéh. Lagèe lam syeuruga, lagèe ya pikot. Hana hék nyoe. Na ureueng gampông geujak bak mall, ban geungieng na reunyeun, geusuet silop. Nyoe nyang weueh teuh. Na ban geudong geupike hai peuluwang, silop ipat ka geusuet. Kai peuplueng lé reunyeun keudeh, "Oh, ku silop lôn," geupeugah. Na nyang tinggai, na nyang meucupet ija krông macam-macam tu. Nyang taneuk peugah, donya nyoe lagèe tajak lak bak mall. Peungeuh sabe-sabe po. Hana teupot-teupot inan. Hana taturi uroe, hana taturi malam. Na saja piasa di dalam nyan. Meunyoe deuk, na meukat makanan. Meunyoe grah, na meukat ie. Meunyoe ka kuto bajèe, bloe laén gantoe lom. Teukeudi ka hugom, taék keudeh watèe na kulam reunang. Dumpeue na, lagèe lam syeuruga. Ureueng geubeudôh geujak keunan, geujak peulalè mata. Donya lagèe ureueng tamong lam mall. Peue nyang tangieng lagak? Pangkai that. Tateupeue sigoe, jeuem ka poh 10 malam. Mall poh 10 itôb. Kana igom hai meujaga ka bunoe beungoh ka ikeurija. Nyan lé peulayan nyang na inan awak sôk bajèe-bajèe, ya. Awak sôk bajèe macam-macam warna-warni awak jaga meja, nyan ék sabe-sabe tawar. "Bu, ini barang baru." Trok ureueng laén, "Bu, ini keluaran baru." Tajak keudeh meja jih, "Bu, ini murah-murah, diskon 50%." Tajak keudeh bak sagoe jih, "Ini ada garanti," macam dipeugah. Peue nyang ikheun sapeue dan ada peue tanyoe. Agak tasangat-sangat keudroe teuh. Sabab hana tangieng peungeuh mandum. Jeungok nyoe, jeungok jih, dumpeue lagak. Bunoe beungoh tajak, reuncana teunak bloe breueh siharé, man salah toko. Na imeukat breueh inan. Hana imeukat breueh siharé. Nyang inan imeukat meusak. Bloe kon ngon péng, ngon kartu. Na nyang bloe ngon su. Cok breueh satu sak. Nyang itu pat koh keudroe. Tiun-un gadôh péng lam dompet teuh. Canggih ka donya nyoe, droen tantoe. Nyoe kon kupeuhina droeneuh. Ilôn pih kon ka carông kuthat sit, droe kutrok kunam nyan nyan na kutu'oh cit. Hai tanyoe pat tatu'oh rinyeun plueng bak ma teuh kon tantom taeu. Nyang na rinyeun rumoh manyang lé geutanyoe nyan salah-salah taék tijôh teuh u yup. Nyan rinyeun nyang idong, ulôn rinyeun nyang tatu'oh jak nyan jantan. Hai mak meutuwah, tanyoe tinggai lam donya lagèe nyoe. Lagèe tamong bak mall, peue nyang tangieng lalè, teulalè nyoe lalè jih. Tajak u blang lalè, tajak u neuheun lalè, peue nyang tangieng lalè, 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 taju-aju. Tateupeue sigoe peugöt pengumuman. Kepada hadirin semuanya nyang ka ikôt lonceng, ting, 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 tuléh agam. Nyan ureueng ka sangat-sangat. Jak bunoe jak bloe breueh deh. Dudoe kai musoh lonceng. Hadirin semuanya, para pelanggan kami yang terhormat, jam menunjukkan jam 10 malam. Maka kami khabarkan, ini tempat sebentar lagi tutup. Nyan begitu ipeugah tutup, hana jak musyawarah ngon geutanyoe, plap plup, plap plup lé lampu. Itanyoe nyan lift ka maté, taneuk treun ka payah treun keudroe. Nyan meunyo tatuho, salah-salah hana pat teubiet. Nyan hana treb lé nyan pintoe ikunci ju. Bacut-bacut meukunci, meukunci, meukunci. Meunan keuh udeb lam donya nyoe. Trok malek mawöt, geujak yue prip. Hai, bèk lé kawét-wét, kabeh. Nyang pat tanggai. Ya tahu. Nyan ateueh teuneuk geupo. Hana geupreh trok woe rumoh. Teungoh taculik-culik tirôm ninggai teuh. Hana gapreh dalam 40 bloe. Nyan ban udeb lam donya. Bèk lalè. Takot lé lampu. Han tateubiet, ipeuteubiet. Teukeudi bit tameukreueh, ipeuteubiet lé satpam. Inoe lam donya na peuraturan meunan pulom ngon Allah Taala. Allah Taala juga na peutugas geuh. Kon hana jeuet geukeureuja keudroe, geujok tugas. Maka dunia ini adalah sementara, cuman hiasan, fatamorgana. Wa mal hayatud dunya illal mataul ghurur. Hana treb teungku tatinggai lam mall nyan. Memang lalè, beungoh tajak, nyan hana tatujan cot uroe, hana tatujan malam, tateupeue sigoe ka itôb. Meunan cit donya nyoe. Meunyoe lalè-lalè teutat, hana tatujan pajan habéh umu teuh, tateupeue sigoe tanyoe ka meuninggai. Ureueng chik tanyoe nyang ka geuwoe bak Allah, ureueng chik geutanyoe nyang ka meuninggai. Bèk sampai syedara meutuwah, mak meutuwah, awak tanyoe meunyeusal teungoh, ureuëng syik tanyoe ka meunyeusal. Biarlah penyesalan nyan tatempé lé geutanyoe mantong na aneuk geutanyoe lam donya, taibadat lé geutanyoe, tatobat lé geutanyoe, tatobat geutanyoe daripada dosa, tahadiah pahala kepada ureuëng syik geutanyoe. Semoga nyang lôn peugah nyoe bisa neumeungerti, bisa neupahami. Nyoe mak, ka siteungoh sa, lôn lakée meu'ah, bék teulat that untuk lôn balek keudeh. Sayang-sayang lôn keu ureuëng droeneuh. Hana neuwoe, kon kareuna yön lôn kheun barangkapeue. Memang malam nyoe neuduek, neuyak deungoe. Dubnoe ramé droeneuh, nyoe kon lôn peukeucewa droeneuh. Neuduek, neudong, nyang dong hana kuweuet-kuweuet neuhi. Meunan cit, ilôn pih lagée haba nyan, seubeunarnya lôn sayang keu droeneuh. Meunyoe taneuk peugah malam nyoe hana seuleusai. Andai kata droeneuh ék neuduek, teutapi lôn mak meukarat, dan nyoe pih maréh lôn cukup peudeh ka. Lôn tarék-tarék nafah, rab-rab han trok that. Meunyoe teukeudi hana miet nyoe, teuh hanjeuet lôn peugah haba, mangat lôn duek keudroe lôn. Itu biet su teupeugah haba sagai. Meunyoe teukeudi lôn duek lam moto, ataupun lôn duek-duek inan, lôn duek-duek ngon ureuëng, meunyoe kon lagée nyoe buet, nyan han ék lôn peugah haba. Pakon? Mungkin kareuna ata nyan hana that peunteng, tapi meunyoe peunteng, itu biet lé su bacut. Nyan ngon doa-doa ureuëng droeneuh, neumeudoa keu lôn, lôn meudoa keu droeneuh, neumeudoa lôn beuseuhat, kareuna na aneuk miet titipan Allah Taala bak lôn na dua lhée droe, na meuli, na aneuk miet yatim di dayah, dan aneuk nyang lôn peugah bunoe, teukeudi meunyoe reuncana jak beuet, dan meunyoe biet jak beuet, ataupun neumé jak juet hai item, trok keudeh kadang ék idong, maka siapa pun mereka saya terima nyang agam. Maya inong Abiya, kon han lôn tueng, tapi gohlom na teumpat, gohlom na bilék, lôn lakée meu'ah beurayeuk that. Hanya 'oh noe nyang jeuet lôn sampaikan, seumoga na peumahaman, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Keusimpulan nyang ka lheueh tapeugah bunoe kon, tanyoe puasa nyoe tasantun yatim, neukeubah breueh siarée sapo, péng 10 ribée sapo, nyan paleng dit saboh rumoh 10 ribée, teutapi nyang laén teungku tamita. Tapeumulia aneuk meutuwah nyoe, tateubiet daripada peungkhianatan nyang geuancam lé Allah, nyang geuancam lé Rasulullah, ngat mudah geutanyoe tatamong dalam syeuruga. Bék treb taduek lam donya nyoe deungon keulalaian, teutapi karat taplueng seulama lampu mirah mantong gohlom hu, maka taplueng. Kiban cara taseutôt, seutôt Al-Qur'an. Ada rambu-rambu lalu lintas nyang berjalan, nyang geupeubeurlaku lam donya nyoe. Meunyoe ata haleue, nyan lampu ijo. Meunyoe meukroh, nyan geukheun lampu kuneng. Ataupun syubhat, nyan lampu kuneng. Meunyoe mirah, nyan sama dengan hareuem. Ikuti aturan Allah, ikuti aturan Rasulullah. Insya Allah tanyoe akan sampai nanti kepada syurga. Faman zuhziha 'anin nar, lagée neupeugah lé teungku protokol, siapa yang bebas bak neraka, wa udkhilal jannah, tamong dalam syurga, faqad faz, maka kitalah manusia yang selamat dunia dan akhirat. Manusia yang sukses adalah manusia yang bisa bebas daripada neraka, masuk dalam syurga, dia dan ahli keluarganya. Ayah nyang sukses, ayah nyang ék geumat bak jaroe peurumoh, geumat bak jaroe aneuk, geuintat trok dalam syurga. Ayah yang gagal adalah ayah yang tak bisa menyelamatkan keluarganya daripada api neraka. Kenapa dikatakan gagal? Kalau anak dan istri gagal masuk syurga, maka ayah juga akan gagal. Maka oleh karenanya, neuyak beuet beuramé-ramé neujak, beuyakin-yakin neuyak beuet. Donya nyoe sibiôh treuk sagai. Gurhana ipeugah siat, geumpa siat, macam-macam dum ka. Maka nyoe geukheun alamat donya nyoe ka keuneuk reuloh, agama nyoe ka keuneuk, geukheun donya nyoe ka keuneuk ancô. Meunyoe ancô agama, donya langsong geupeuancô lé Allah. Meunyoe peureulée lé geutanyoe, bék ilée kiamat, artinya na hak. Na hak, na jatah, tamohon bak Allah. Kiamat teutap kiamat, kon taubah kiamat Allah Taala. Adak talakée bék kiamat teutap geupeukiamat. Teutapi meunyoe tapeugah bak Allah, "Ya Allah, kiamat donya memang nyan keuputosan Droeneuh, teutapi ya Allah, bék neupeuancô iman lôn, bék neupeuancô iman aneuk lôn." Seumoga tanyoe mandum muphom dan mengerti. Hanya ini yang dapat saya sampaikan, lebih dan kurang saya lakée, lôn lakée, dua lakée maaf. Maka inoe tabaca sikrek Fatihah, taniet beutrok pahala keu ureuëng syik, beutrok pahala keu gurée-gurée, dan beugeubri keubeurkatan keu geutanyoe lé Allah. Selanjutnya tameuseulaweuet dan lheueh nyan tayak woe, tayak istirahat. Nyang gohlom insya, na seumayang insya trok u rumoh. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا وشيوخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. شيء لله لهم أجمعين عليهم الفاتحة. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli.